Сылаас салгын олохсуйан барыбытыгар үөрүүнү сахта. Сир-дойду уһуктан, үөрүү-көтүү бу сиргэ олохсуйда. Ити сырдынан күндү көрөөччүлэр. Саҥа сайаҕас сарсыарданан саргыланнын санаабыт, үүммүт үтүө күҥҥэ үөрүүбүт үксээтин. Үтүө сырдын күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар саҥа күн биэрии быһа эпиирин 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Семенов бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүлээх-көтүүлээх, ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүн олунньу сүрбэ бэһис күнэ орто күн буолар уонна бүгүн Дьокуускай куоракка итиэннэ Сахабыт сирин улуустарыгар хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 10, күнүһүн 7, соҕуруу улуустарга 30, 24, Бүлүү сүнньүнэн 27, 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 24, 10, арҕаа улуустарга 31, 23, Халыман Дигир улуустарыгар 39 сүрбаҕыс, Дьааҥыга 42 сүрбэ биэс, Хотугуларга улуустарга 38 сүрбэ үс градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтирэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 7 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дорабыбыт дорҕоонноох аҕардэбит айаҕас буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сырдын. Чугастааҕы кэмҥэ сэттэ мөлүйүөн кэриҥэ Арассыыйа олохтооҕо страховой биэнсийэни ылымыан сөп. Маннык сабаҕалааһыны Судаарыстыбаннай Дуумаҕа үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин чилиэнэ Светлана Бессараб иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, үлэ ыстааһа суох уонна наадалаах биэнсийэ кээписиэни мунньумматах фрилансердарга уонна бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо сыһыаннаах буолар. Ол аата быһаччы эттэххэ ыччат муодунай фриланска көһөллөр уонна инникилэрин туһунан санаабаттар. Ол эрэн маннык дьон букатын биэнсийэтэ суох хаалбаттар, кинилэргэ социальнай биэнсийэни төлүөхтэрэ. Ол эрээри ити биэнсийэни олус кыра биэнсийэлээх киһи тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн намыһах эрэ буолар. Онон ыччат инникитин туһунан билигин толкуйдуохтаах диэн эбэн эттэ. Емельян Ярославский аатынан түмэлгэ от курсанта до героя быыстапка арылынна. Экспозиция Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола сүүс сылыгар ананар уонна көрөөччүлэри биин маҥнайгыннан арыллыбыт байыаннай үөрэх кыһатын историятын ааттаах-суоллаах выпускниктарын кытары билиһиннэрэр. Манна биир сүрүн миэстэни Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Чижовскойга анаммыт экспозициялар. Онтон быыстапка сүрүн экспонатынан оскуола тэриллиитин 12 сылыгар курсааннар бэлэх ууммут 1938 сыллаахтан ордо хаалбыт соҕотох оскуола знамята буолар. Быыстапкаҕа Саха музейын фондатыгар харалла сытар национальнай байыаннай оскуола историятын, кини чаҕылхай выпускниктарын көрдөрөр кэпсиир экспонаттар таҕыстылар. Олор истэригэр Сэбиэскэй Союз геройа, национальнай байыаннай оскуола выпускнига Николай Чусовской мундира, кини наҕараадалара турдулар. Уонна то биир сүрүн экспонаппыт 1938 сыллааҕы национальнай байыаннай оскуолаттан ордон хаалбыт соҕотох байыаннай знамя дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Саха сирин култууратын уонна искусствотын эйгэтигэр биллэр-көстөр салайааччы уонна наставник Аиза Решетникова төрөөбүтэ 10 сылын бэлиэтиир быыстапка музыка уонна фольклор түмэлигэр алынна. Быыстапкаҕа кыыһа Алина Решетникова Осакская бэлэхтээбит тус малларын, илиинэн суруйууларын уонна хаартыскаларын киллэрэн туран тыһыынчаттан тахса мал баар буолла. Былырыын бу бэлиэ күнү үйэтитэр үгүс тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, ол иһигэр түмэлгэ төрүттээччи Аиза Решетникова аатын иҥэрбиттэрэ. Ол ураты «Баҕа санаа кырдьыкка» диэн ахтыылар кинигэтэ уонна кини айар суолун кэпсиир киинэ тахсыбыта. Аиза Петровна оттон биһиги музейбытын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһитинэн буоларын быһыытынан биһиги кини оттон учууталбыт быһыытынан, наставник быһыытынан олус сыаналыыр этибит. Уонна бу кини суоҕа табыллар бу курдук 14 тыһыынчаттан тахса бүгүн күҥҥэ фондабытыгар материаллар хараллан сытар. Фольклортан хаалан профессиональный музыкальный искусствоҕа тиийэ материал хомуллан сытар. Ол иһин холобура бу кини курдук энтузиаст, кини курдук идейнай дьоннор хуохтара да буоллар Бүгүн күҥҥэ бу фольклортан классикаҕа көстөр Дальний Востокка биир соҕотох музыкальнай музей холобура буолар. Дьокуускайга Уһук Илиҥҥи уокурук бас, бастыҥ кикбоксердара күрэхтэһэллэр. Чемпионакка аҕыс эрэгийиэн бэрэстэбиитэллэрэ киирсэллэр. Дойду таһымыгар тахсар быраап иһин 200 онтон тахса күрэхтэһээччи кыттыыны ылар. Спортсменнар ханамыһа охсууга уонна толору контакка саамай күүстээхтэри быһаарарга күрэхтэһэллэр. Чемпионат успуорт историятыгар үйэлээх суолу хаалларбыт кикбоксиҥҥа Сэбиэскэй Союз аан дойду бастакы чөмпүйүөнэ Александр Иванов аатынан ыытыллар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах киирсиилэрэ олунньу 106 күнүгэр диэри Кыайыы Бүө сылыгар успуорт барыһыгар буолуоҕа. Подготовкам сбору хаспыта. Намҥа сбордаммыппыт тренербытын кытта сүүрбүппүт, ОФП-лаабыппыт, атын упор на физику было уонна пааралаабыппыт элбэхтэ. Бу күрэхтэһииттэн мин ожидаю үчүгэйдик киирсэрбин, бэйэм былааннаммыт сыалларбын туралларбын уонна бастыырбын, бастыахпын наада. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир кэлимҥэ көрөөрүҥ, сэргээриҥ, бэйэни кытта бииргэ буолаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө хастарынан буолуохтун биһиги уларыйбат аан ситиммит нүөмэрин эһиэхэ ханатабыт. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарын. Оннотон сандал сааспыт чугаһаата диэн Үргээнэ уопсайынан халлааммыт сылыйан бу сарсыарда даҕаны баара суоҕа 10 эрэ кыраадыс дьоллоох Дьокуускай куоракка киһи үөрэр-көтөр, астынар. Онуоха дьэ Дьокуускай куораппыт олохтоохторо бу сарсыарда бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, көрүөххэйиҥ, сэргэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан наһаа үчүгэй сырдык хардаах күн буоллун барыгытыгар. Итиэннэ бары үчүгэйдик, чэгиэнник, сырдыгы үчүгэйи саныы сылдьыҥ, сотору саас кэлиэ. Дьокуускай олохтоохторо саҥа күн үүммүтүнэн үлэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй дьолу оһоргуну, үлэҕэ ситиһиини. Үтүө сырдынан, саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Саҥа күҥҥэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Санаабыккыт бу күҥҥэ барыта сатаннын уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Үтүө сырдынан, дьоллоох буолун, үчүгэй буоллун, здоровый буолун. Поздравляю с добрым утром, и пусть оно будет энергичным, наполненным радостью, ведь в такую погоду только радоваться надо. Үтүө күнүнэн, убайбын төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытыгар дьолоһоргуну бу үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Всем доброе утро. Всем желаю хорошего дня. Самое главное, не портить настроение. Саҥа күннэн саас кэлэн иһэрэ наһаа үчүгэй. Бары үөрүҥ-көтүҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо бу үтүө күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Туох диэн эрэ Эриэкэс да ырыаттан кутуллар, оо кэрэ да санаа, сүрэхпэр уһуктар, мин көтүөх курдукпун кыынатым ханнаһыный, мин ырыам тойугум күүрүөххэр хайдаҕый. Дорообо, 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 күөрэгэй. Эҕэрдэ буолуохтун. Всем доброе утро, желаю всем хорошего дня и хорошего настроения. Үүмүт саҥа күнүнэн сахам дьонун барыларын, сахалыы саҥарар дьону барыларын эҕэрдэлиибин. Эһиги дьоллоох буолуҥ уонна үйэҕит уһаатын. Үчүгэй устууну көрдүбүт осуйунан сахабыт дьоно ханнык да түгэҥҥэ былыттаах да буоллун, ардахтаах да буоллун, өрүү маннык үчүгэй настроениялаах дьаллара киһини үөрдэр, өрүү да маннык буоллун. Оннук үтүөнү тарҕата, үтүөнү баҕара сылдьыахха. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө Саха театра «Своя война» спектакль таһаарда. Анал байыаннай дьайыыга үтүө көмөһүтүнэн сылдьыбыт Александр Седалищев суруйуутунан Андрей Борисов туруоруутугар улахан сыанаҕа турда көрүөххэ, сэргиэххэ. Чахчы, укроптар саҕалара. Суохтар дии. Эс. Сразу этим тоқтат тоқтат тугуристар кудук. Бейгене каппыт туһунан кэпсилеллер. Бәрен қоқолмой дүйгүн Испэктээк иннинэ бэлэмнэнии үгэнэ, Ийэ дойдуну көмүскүү, сырдык тыыннара быстыбыт уонна күн бүгүн кыргыһыы хонуутугар сылдьар байыастарга анаммыт туруорууну артыыстар кылгас кэм иһигэр таһаардылар. Түүнүктээх түрмэттэн хадаар баҕа өттүнэн анал байыаннай дьайыыга тылланан барар. Онно эркин курдук эрэнэр доҕотторун көрсөр, саа-саадах тутан хорсун быһыытын көрдөрөр. Испэктээккэ байыаннай операция диэн тугун эттэринэн-хааннарынан билбит Илья Стручков уонна Дмитрий Татаринов оонньууллар. Премьера этэҥҥэ ааста, зритель өйдөөтө. Бу дойдубутугар буола турар кэми, түгэни бу спектакль көрдөрөбүт. Андрей Савич Барыһап биһиги художественный руководитель туруорда. Мин баара баарынан сэрии хайдах билигин онно туох буола турарын олох баары баарынан көрдөрдө художественный. Бу буллаҕына сэриигэ барыҥ диэн призыв буолбатах. Төһөннөн биһи бэйэбитин өйдөһөбүт, таптаһабыт, оччоҕуна сэрии буолуо уһуоҕа диэн смысллаах спектакль. Сыанаҕа массыына да киирдэ, электромобиль да сүүрдэ. Саллааттар таҥастара-саптара, сэптэрэ-сэбиргэллэрэ, буруо-тараа, уот-күөс, тыас-уус киһи куйахатын күүрдэллэр, тыҥааһын ыксатар, ыгылытар. Дьиҥ хартыынаны биэрэр туһуттан декорация биир кэм уларыйар, сыана бары кыаҕын, механизмын, түһүүтүн-тахсыытын хас биирдии муннугун туһаннылар. Сэрии кырдьыгын туһунан этэ сатаатыбыт. Ол онно кырдьык хааланнар бу холору мин кэннигэр турар маннык массыыналар уонна мотоцикллар, сэрии хэбэ, таҥас-сап бары өттүнэн биһиги төһө кыалларынан туох баар ымпыгар-чымпыгар дылы хомуйдубут, бэлэмнээтибит. Дьэ уонна оттон геройдарбыт буолла. Биһиги геройдарбыт Саха театрын артыыстара ити СВО-ҕа сылдьар биһиги уолаттарбыт таҥастарын кэттэхтэринэ уонна ити документальнай хаарскар көстөллөр, онно көрдөххө ровно Кинилэр курдук майгынныыллар. Уот сэрии быыһыгар күөдьүйбүт таптал сырдыкка сирдиир ийэлээх аҕатын сүтэрэн, тулаайах хаалбыт уолчаан эйэлээх олоххо эрэли үөскэтэр. Бырайыакка Саха нуучча театрдара уонна эпос искусство Арктикатааҕы киинэ кыттыһан үлэлэстилэр. Своя война спектакль репертуарга аны кулун тутар 13 күнүгэр көстүөҕэ. Егена Егорова, Виктор Дьячковскай, Элита Махно, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит бэрт сотору кэминэн биһиэхэ сүрдээх туһалаах кэпсэтии баар буолуоҕа. Ол курдук оҕолоохтор, төрөппүттэр болҕойооруҥ, оҕо төрөөһүнэ диэн ааттаах сервис үлэлиир бу судаарыстыбаннай услугаларга. Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Сайаҕас саҥа күнүнэн бука барыгытыгар эстетигүлэ эҕэрдэ буолуохтун, үчүгэйдик эппитин-симмитин уһугуннарабыт, дьарыктанабыт, Хамсанабыт, уһуктабыт, дьэ. Хаамый туһалаах маннык быһалаах түкөрү, бу илиигин маннык утары уунаҕын сөп, онно тох бар күскүнэн бу сутуруккун маннык тутаҕын, тураҕын, тураҕын, тураҕын уонна Оксе, маннык сиспитин көннөрөбүт. Аа, наһаа Уонна буллаҕына маннык бэйэбитин эмиэ имэрийиэхтээх эбиппит, онно бу кулгаахпыт кэннин эмиэ бу курдук кыннахпытына, имэрийдэхпитинэ биһиги түргэнник уһуктабыт диэн экспердэр этэллэр аһаа. Уонна билигин оттон Бәрі, отон былыргы сахалар хатта хайдах тылланныыр этилери, хайдах бу спорка киириэх иннинэ дьарыктанар этилери. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатыытыгар тутум эргиир диэн суруйбут. Тутум эргиир былыр тутум эргиири маннык быһах көмөтүнэн эргийэллэр эбит сөп. Онтон били дьон сэргэ эчэйии ылыа диэннэр кэлин маска кубулуппуттар. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Аха, маны эргийэргэ лепесток диэн ат. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саҥа күнүннэ саҥа саҕахтар саҕаланнылар. Бүгүн биһиги тутум эргиир туһунан кэпсэтиэхпит. Тутум эргиири хайдах биһи оҥоруохтаахпытын биһиэхэ тренер Артур Васильев көмөлөһүөҕэ. Браво! Дьэ, тутум эргиир биһиэр биһиги бастан туран хайыахтаахпытый? Бастаан туран биһи разминкаланыахтаахпыт. Потому что тутум эргиигэ бычымы барта үлэлиир. Ол иһин аҕалаат разминкалады хаалыахха. Артур Васильев, персональный тренер. ГТО дэгит көрүҥнэрин үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын бодибилдинг федерациятын спортсмена, Саха Республикатын пляжнай бодибилдиҥҥа икки категорияҕа муҥутуур кыайыылаах, Уһук Илиҥҥэ бодибилдинг чемпионатын призера. Бастаан туран, биһи төбөттөн хаҕылыбыт, разминкалыбыт. Уонна биир өттүбүтэр, уонна биир өттүбүтэр. Так, аныгыскы биһи ханныбытын разминкалыбыт. Локтевой сустав. Самый основной кисти он голеностоп. Аныгыскы таспытын Так, блин, тобукпутун. Оны основной тутум эргиэхпэр дылы. Обязательно растяжкаланыахтаахпыт. Квадрицепспытын, атахпытын, ягодицы хорошенько. Маннык түс. Тутумҥа бу маннык хватадан ылабыт. Кысарда указательный палец вперед көрөр, Онна бэйэбит маспыт ровно киспитер убирать гынар илиибитигэр. Үчүгэй холостук обхватывайдыбыт. Да. Иккис положение ног. Колени хөп, атаххытын үчүгэй растяжкалаах буолаххына, колени атаҕын илиигин таарыйыахтаах. Растяжкан куһаан диир буолаххына, кыртык назад гына таарыйбатын курдук. Бүттэ, положение буллубут. Теперь параллельно мантайбытыр олордут. И зашагиваем. Шаг вперед. Ныряем под вокруг. Маспадын көрө делать. Энергии. Шаг олорду. Вытынасить. Дьэр доҕоттор, билигин мин бу тутум эргииригэр бэйэбин холунан көрөргө сананным. Бастан туран этиллибитин курдук илиибитин көрөбүт. Уонна дьэ түһүнэбит буоллаҕа. Сөп, чэ, биир баар этэ курдук. Миэхэ атамык буоллаҕына, эһиэхэ миэхэ атаныыга күндү доҕоттор, бу тутум эргиирэ этиллибитин курдук быччыҥы барытын сайыннарар. Тутум эргии хас биирдии быччыны сайыннарар, ону киһини эмигэ соҕорор. Дьэ, онотун биллэн турар быччыҥ барыта үллээбитин кэнниттэн биһиги бу тутум эргийдээбиппитин кэннэ растяжкаланыахтаахпыт. Обязательно. Дьэ бу курдук эһиги эмиэ бэйэҕит тутум эргиирин оҥостон эбэтэр атыыластан дьиэҕитигэр дьарыктаныаххытын сөп. Чөл олоҕу өрө тутуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит уоннаттан биһиги бу чааска кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук кыһыл оҕо төрөөтөҕүнэ киниэхэ докумуон оҥотторорго дьулуһабыт. Маныаха дьиэттэн ханна даҕаны тахсыбакка госуслуга порталга оҕо төрөөһүнэ диэн саҥа өҥө таҕыста. Бу сарсыарда ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр мин докумуоннарым киин электроннай өҥөлөрүн салайар салаа аналитига Александра Филиппова. Үтүө сарсыарданан Александра. Үтүө сарсыарданан Александра. Дьэ бу уопсайынан оҕону күн сирин көрбүтүн кэнниттэн биһиги ЗАГСка тиийэммит суруттарабыт. Бу оҕо төрөөтө, күн сирин көрдө диэн туоһу суругу ылабыт. Онуоха бу ЗАГСтан ураты өссө хайдах оҥоруохха сөбүй? Бастатан туран төрөөбүтү, оҕо төрөөтөҕүнэ сокуонунан 30 сыл, 30 күн устата регистрациялыахха наада. Страба суох гынан баран оҕоҕо медицинскэй полис, СНИЛС эбэтэр төлөбүрдэри кэмигэр ыларга төрөөбүт туһунан туоһу сурук баар буолуохтаах. Ол гынан туох саамай бастакы уонна сүдүр докумуона буолар. Ону ЗАГС суох буоллаҕына селение дьаһалтатыгар, эбии мин докумуоннарым киин офистарыгар, эбэтэр госуслуги порталыгар суперсервис диэн көмөтүнэн регистрациялыахха сөп. Итини сиһилии кэпсиибит да, ити оҕо төрөөһүнэ суперсервис диэн ити хайдах үлэлиирий? Бу госуслуги сайтыгар табыгастаах сервис буолар. Саҥа төрөөбүт оҕо сүрүн докумуоннарын түргэнник уонна чэпчэкитик оҥороругар уонна социальнай төлөбүр ыларга онлайн оформляйдыахха сөп. Аха, онлайн форматынан оҕо төрөөһүнэ регистрацияланар уонна онтон эбии заявление тоһуох сибээстээх оҥолор цикллары саҕаланар. Холобур, СНИЛС эбэтэр материнский капитал бэйэтэ бэлэм буолан маннык онлайн кэлэр. Аха. Тону бу тугу сервиһи өҥөнү туһанарга хайдах бэлэмнэниэххэ сөбүй эрдэттэн туһаммыт докумуоннар Аан бастаан төрөппүт госуслугаҕа регистрацияланыахтаах, онно учет суруга подтвержденный диэн буолуохтаах эбиһээт уонна профилигар баар дааннайдара барыта актуальнай, онно сөптөөх буолуохтаах. Телефонун номера, электронный почта аадырыһа уонна паспорын дааннайдара иһип. Онтон манныгынан оҕо төрөөтөҕүнэ роддомҥа электронный документ оҥоһуллар медицинское свидетельство о рождении диэн ол онлайн буллаҕына ийэ кабинетыгар кэлэр. Ону ийэ баттыыр, ону заявлениеҕа көһөр. Ол заявление барыта дааннайдара толоруллубут буолар. Онно оҕо аатын уонна аҕатын аатын эрэ толоруоҕун наада буолар. Самый главное ол буолар. Онтон буоллаҕына аҕата аҕатын кытта официально ыал буоллахтарына аҕалара эмиэ ол процесска кыттар. Аха, госуслугаҕа буоллаҕына туох ити кэргэнин заявлениетыгар сөбүлэһэн биэрэр. Аха, ол ийэ талбыт аатынан ол кэнтэн бүттэ онлайн ЗАГСка тиийэр уонна электронно регистрацияланар. Документ төһө уһуннук оҥоһулларый? Биир күн иһинэн. Биир күн иһинэн оҥоһуллар. Уонна туох ити электронная запись баар буолар, онтон ити откөх туһу сурук баар буолабыт кумааҕыннан. Ону буоллаҕына заявлениеҕа бириэмэтин күнүн талар бэйэтэ ийэ уонна ол күҥҥэ ханнык баҕар төрөппүт паспорын эрэ ЗАГС органыгар тиийэн ылыаҕын сөп. Өссө бу мантан ураты ханнык өҥө баарый оҕо төрөөтөҕүнэ? Өҥөлөр өлбөхтөр ити саамай тохтара СНИЛС, полис, олорор сиргэ регистрацияланарыгар игинсеп аны өссө үс сервис туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ити саамай сүдүр былаана тох аат талыыта буолар буоллаҕа дьэ саҥа төрөөбүт оҕоҕо ону ЗАГС порталыгар тох бар сервис бар онно ананылбыт онно буоллаҕына Олга кыыска уһун кылгас бастакы букватын талан географиятын талан ааттары көрүөххэ хэп интэриэһинэй баҕайы буолар маннык туттарга аха ону холобур саха сирин саха сирэ диэн батаатаххытына саха ааттара эмиэ тахсар саамай ну маннык редкай эбэтэр сотору-сотору баар ааттара эмиэ бартын көрдөрөн биэрэр Көр курдук тахсааччы же холобура кэргэниҥ Маша диэххэ диир, мен буолааны Туйаара диэххэ диибин, инньэ гынан кыайан талбаппыт диэбит курдук, хата бу манна наһаа үчүгдүк талан биэрин сөпү. Аха, хорох төрөппүттэр сотору-сотору баараттары маннык биэриэхтэрин баарбаттар дьону көрөн ол ЗАГС данныйдарынан сервиһынан тутуохха сөп. Хеп, онтон иккис сервис тох билигин Саха сиригэр оҕоҕо оҕолоох ыалларга хүрбэһэттэ араас өҥө баар төлөбүрдэр, пособиялар сөп. Ону арахсаллар хорохторо бастакы оҕоҕо, иккис оҕоҕо, үһүс оҕоҕо диэҥҥэ хорохторо буоллаҕына ыал дохуоттартан тутулуктаах буолуохтар буолаллар. Ону калькуляторынан региональный Е Якутия диэн Саха сирин порталыгар калькуляторынан туттан көрүөххэ сөп. Онно буоллаҕына туох талбыт дааннайдаргытын барытын толороҕут. Ону калькулятор этэн биэрэр. Ханнык өҥөнү оҥоруохха сөп. Эбии буоллаҕына электронный заявлениены биэрэргэ ссылкаларын көмө буолар. Аны үһүспүтүн. Үһүспүт билигин ити ыал капиталлара бааллар ти. Сылтан сыл сыл ну, хас сыл аайы уларыйа турар, индексацияланар. Ону билигин ханнык кээмэйин уонна ордугун онлайн көрүөххэ сөп. Запростаан федеральный капитал иккис уонна үһүс оҕоҕо, бастакы уонна иккис оҕоҕо госуслуги нөҥүө порталынан запростуугут. Онтон буоллаҕына Саха сирин капиталларын Е Якутия сайтынан запростаан билиэххэ сөп. Александра, махтал буолуохтун бүгүн хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар, сиһилии кэпсээбиккэр үгүс дьон элбэҕи бэйэтигэр билбит буолуохтаах. Махтал. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Владивостоктааҕы Владивостоктааҕы Уһук Илиҥҥи федеральнай университет иккис уочараттаах кампуһун тутуу инвестиционнай бырайыагын Россия экономическай сайдыытын министерствета өйөөтө. Саҥа корпус устудьуоннар уопсайдарыгар миэстэ тиийбэтин кыһалҕатын толору быһаарыыга көмөлөһүөҕэ. Тутуу төрдөн биир тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх сир учаастагар ыытыллыаҕа. Тутуу уопсай иэнэ 16 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ буолуоҕа. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка педагогическай класстар олоххо киирдэ. Үөрэх корпуһа 9 чааска арахсан устудьуоннар роботехника, 3D-моделирование, анимация уонна да атын салааны баһылыырга үөрэнэллэр. Тустаах салааҕа дириҥник үөрэтэргэ устудьуоннар саҥа оборудованиены толору туһаналлар. Саҥа сүүрээн киирэн үөрэх былаана эмиэ саҥардылынна. Кластер олоххо киириитэ бу колледж бөлөҕө Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээбит «Профессионалитет уонна молодежь и дети» федеральнай программа грантовай конкурска кыайбыт ситиһиилэр буолар. Класстар чэрчитинэн алта саҥа идэ баар буолла. Онно үс педагогическай колледжка 518 устудьуон үөрэнэр. Итиэннэ быйыл 360 миэстэлээх уопсай дьиэ хапытаалынай өрөмүөнэ былааннанар. Быйылгы үөрэх дьылыгар бу профессионалитетынан биһиги тоҕус кабинет эрэ оҥорботубут. Ону таһынан бу саҥа программаннан 500-тэн тахха оҕо маҥнайгы курска киирдэ. Кинилэр үс сыл, түөрт сыл үөрэхтэрин саҕалыахтара. Кинилэргэ кинилэри кытта үлэлэһэргэ профессионалитет чэрчитинэн центр карьеры тэрилиннэ. Ньуччалыы эттэххэ маршрутизация диэн маҥнайгы курстан кинилэр бэйэлэрин идэлэринэн бүтэрэн баран төрөөбүт дойдуларыгар, оскуолаҕа, дьыссаакка үлэлииллэрин курдук гына үлэлэһиэхтэрэ. Дьокуускайга Хотугу дьүкээбил кыһыҥҥы пааркаҕа үөрэнээччилэр хаартан, муустан оҥоһуктары чочуйан эрэллэр. Урут күрэхтэһии Дьокуускайга салгыы республика иһинэн ыытыллара, онтон быйыл норуоттар ыккардылынааҕы таһымҥа таҕыста. Онон биһиги Хотугу сир оҕолорбут диэн ааттаах куонкуруска Саха сирин араас улууһуттан, Дьокуускайтан уонна Новосибирскайтан, Хабаровскайтан, Красноярскайтан, ону кытта Кытайтан барыта 15 команда күрэхтэһэ кэллэ. Оҕолор олунньу 27 күнүгэр диэри биһиги сир ийэ оҕолорбут диэн ис хоһоонноох хаар-муус үлэлэри оҥоруохтара. Сааһынан эттэхэ уон үстэриттэн уон сэтэлэри оҕолор диэн. Ота уже улахан подросток оҕолор буолаллар. Билигин мууһунан иин оҥороллорун олох ыарырҕаппат буоллар, кэнники олох хаарга биһиги балтараа күнү биэрдибит. Но балтараа күн иһигэр 2 метрэ даҕаны 120-120 метрэлээх хаары оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Мууска буоллаҕына 2 метрэ үрдүктээх, балтараа метрэ кэтиттээх уонна дириҥэ 4 сантиметр. Аммаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ снайпер Иннокентий Васильев сырдык аатыгар буулдьа саанан ытыыга аһаҕас турнир буолан ааста. Күрэхтэһиигэ улуус алта нэһилиэгиттэн кыраҕы харахтаах спортсменнар күөн көрсөн бастыҥы быһаарыстылар. Кыттааччылар саастарынан бөлөххө арахсан, туран эрэ, сытан эрэ уонна тобуктаан туран ытыыга күрэхтэстилэр. Иннокентий Николаевич сэрии кэмигэр снайпер быһыытынан 33 өстөөҕү суох оҥорон 1944 сыллаах 604 ахсыс стрелковал полка 200 стрелковай дивизията хамандыырынан анаммыта. Кини Кыһыл Сулус уордьанынан Албан аат үһүс степеннээх За отвагу мэтээлинэн снайпер бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Тэрээһини Иннокентий Николаевич сиэннэрэ, аймахтара, ону тэҥэ Болугур олохтоохторо икки сылларын тэрийэн ыыталлар. Снайпер знактаах киһи аата тоҕо ааттамматый диэн. Бу саамай туоҕа диэн, например, 1945 сыллаахха 17 киһи буойун аата киирэ сылдьар. Ол онно Васильев Иннокентий Николаевич бу Болугур киһитэ диэн сурулла сылдьар. За отвагу медаллаах, Кыһыл Сулус орденнаах уонна олох биллибэт диэн. Буойун аата ааттаныахтаах диэн бу баҕа санаам диэн именно бу улуус киэн туттар дьоно диэн кинигэ бэлэмниэхпин баҕарабын. Сонуммут итинник, чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сандал саас сахабыт сиригэр бу кэллэ диэн этиэххэ сөп. Бука бары үөрэбит көтөбүт уонна ону кытта сааскы маҥнайгы бырааһынньыктарбыт эмиэ чугаһаатылар. Онуоха бу бырааһынньыктары хайдах көрсөөрү сылдьаргытын билбэт буолахыта биһиги эһиэхэ наһаа үчүгэй этиилээхпит. Ол курдук Хаҥалас улууһугар баар Орто дойду экопарка эһигини ыҥырар. Дьэ бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит, ыалдьыттарбын кытта билсиэххэйиҥ. Орто дойду экопарка салайааччыта Марианна Андреева уонна Орто дойду ресторан шеф-асчыта Венера Иннокентьева. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэттон Орто дойду бу экопарка киһи аймах сөбүлээн сылдьар сирэ буолла дии. Дьэ буолаары турар бырааһынньыктарга туох сонуннааххытый, ханнык тэрээһиннэр буолаары туралларый, бу туһунан көрөөччүлэргэ кэпсээн саҕалыахха эрэ. Сааспыт кэллэ, ол иһин саас кэллэҕинэ халлаан сылыйар, суол үчүгэй баҕайы буолар, күммүт сырдыктык тыгар. Онон биһи диэки орто дойдуга дьон кэлиирэ куруук элбээччи. Онно биһи буоллаҕына, бу биһи шеф-поварбын бүгүн кытары кэллим. Кини хаҥа блюдалары, бэйэтин менютун, ыйын туһунан кэпсиэҕэ. Уонна буоллаҕына, то биһиэхэ наһаа үчүгэй банкеттар буолааччылар. Былырыын хаҥа банкетнай зал арыйбыппыт орто дойдуга. Уонна бу кэлэр ыйга урукку аан бастакы рестораммыт дьиэтин уотун төттөрү хөргүтэбит. Кыһынын ити хаҥа банкетный залга дьоннорбутун аһатааччыбыт, астаабыппыт. Онтон билигин хаҥа дьиэбитигэр көһөммүт, эмиэ онно биһиги ыалдьыттарбытын күүтэбит. Онтон бу сааскы сайыҥҥы сааскы бырааһынньыкпытыгар 8 марта бырааһынньыгар биһиэхэ вечер гитарной музыки диэн буолар. Онно кэлэн эмиэ ыалдьыттаргытыгар ыҥырабыт. Ой, наһаа үчүгэй дии. Гитаранан олохтоох мелодистар кэлэн ыллыыллар дуо, эбэтэр кэлбит ыалдьыттар бэйэлэрэ ыллыахтара дуо? О, оттон биһи специально гитараҕа ыллыыр дьоннору ыҥырабыт. Олор кэлэннэр биһиги ыалдьыттарбытын сааратыахтара, долгутуохтара, үчүгэй куоластарынан. Үчүгэй акустическай кэрэ киэһэ. Уонна оттон ас-үөл тематыгар киириэххэ. Биһиги бу Орто дойду экопарка олус үчүгэй минньигэс астааҕынан биллэр аатырар. Дьэ, менюгутугар, кухнаҕытыгар эһиэхэ ордук ханнык блюдолар баар буолааччылар? Биһиэхэ оттон үксүн улахан хас биирдии ыалдьыт кэллэҕинэ улахан бырааһынньык курдук биһиги тойоммут Петр Николаевич куруук сибиэһэй астаах буолуохтаахпыт, сибиэһэй эттээх бэйэтэ ылгылардаах эҥин. Ол иһин идэһэбит, эппит иһин барыта сибиэһэй. Ол иһин аспыт амтанныын даҕаны хас биирдии ыалдьыкка биһи сыһыаммыт тус-туһунан. Биһиги эппитин да коптить гынабыт, бэйэбит да тустуубут. Кэлии продукциянан биһиги үксүн үлэлээбэппит, бэйэбит эрэ аспытынан үлэлиибит. 8 марта мин ханыхпар туох баар бырааһынньыктартан барыларыттан хаамай Олус тутаах бырааһынньык дии саныыбын. Ол ото кэрэ аҥардарга эмиэ хаҥалы сет оҥорон биэриэхпит ити гитарнай туохха салааттарбытын эт астара эмиэ уонна бириэмэ бириэмэтиттэн презентация буолааччык биһиэхэ холобура тойонноох хотум кэлэннэр били туох эмит хаҥаны иһиэбит киһи дьоҥҥо күндүлээбит киһи диэтэхтэринэ оттон навстречу бараммын түүннэри күнүстэр ол эмиэ токкуйтан тахсар Онно эппит эгин барда дэлэй буолан, бэбиккиэнэ буолан, ото үөрэ-көтө астык наада. Олох харахпар миньону ойуулук Дьэ бу киэһэ тугу хиибиний бу орто дойдуга кэлэммин. Хаамай олох эппиккэ диэри тумус туттар бүлүүдэҕит ханныгый? Оту биһиги убаһатын уонна ити тугу чиирбытын хаамайытын убаастаан күндүлээн астыыр туохпут, но аныгылыы көрүүннэн. То есть туохпут төрүкү аспыт умнуллубат уонна аныгылыы кырыһабайдык биэрээтим. Тоҕо дьитэрген киһи ыдьыт кэллэҕинэ аан бастаан тэриэккэни көрөн били кэрэтиттэн көрөн аһыыр буолла. Оннук ээ. Бастакы очередь. Дьэ онтон уже амтана туга барыта киирэр. Эстетика буллаҕа дии. Самое главное. Онтон бэйэн тускунан кылгастык кэпсээрэ бу шеф поварынан үлэлээбитин төһө ырааттаный, уопсайынан уонна маннык идеяны толкуйу хантан ылаҕыный? Мин то шеф повардаабытым 25 сыл буолла. Элбэх рестораҥҥа үлэлээбиппин диэн киэн туттар кыаҕым суох буолан хаамай киэн туттарым диэн бу Марьяна Матвеевна кытта Петр Николаевичтыын чугастыы үлэлэспиппит ыраатта. Кинилэр көрүүлэр, истиилэрэ да элбэх, инньэ гынан миэхэ элбэхтэ көрдөрөр, ыйан кэрдэн биэрэллэр. Бу маннык холобура кинилэр онно манна бардахтара, мин кинилэр хараҕым уонна айаҕым буолар буоллахтара дии. Тугу эрэ аһаан, тугу эрэ сиэҥ диэн. То уонна хаамый били мин хараҕым диэххэ дылы тугум Изабелла диэн кыра кыыспыт ол үөрэнэ сылдьар. То киниттэн эмиэ элбэх интэриэһинэйи билэбин, истэбин, бэйэм наһаа опыттаах шеф-поварбын дэнэбин. Иһин бир эдэр ыччаттан киһи үөрэнэн иһиэхтээх. Бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ мин отто иһин миин билэллэр. Бэйэм олох төрүөхпүттэн ча ложкалаах төрөөбүтүм диэхпин. Астыырбын аа өбүлүүбүн. Бэйэм астынабын бу ас астыырбын. Наһаа үөрэбин. Ол курдук. Марьяна Матвеевна, оттон кини аһын элбэхтэ амсайдааҥ бастакыннан уонна амсайан көрөр. Оннук булла. Бу биһиэттон үлэлээбиппит ыраттаҕа дьиһин элбэх повары көрөн ааспытым. Но Венера Краснославовна курдук минньигэс астаах повардар то практически хуохтар диэххэ сөп. Онно буллаҕына кини хөрүн күүстээх өттө буллаҕына ити саха туга баар диэн оттон ити дичь да буоллун көтөр аһа тайах таба ити биһи бэйэбит төрүт аспытыттан амтанын этин балыгын амтанын сүтэрбэккэ наһаа элбэх приправата суох бэйэтин үчүгэй амтанын күүһүрдэн оннук астыыр. Ити элбэх иһиргэ сылдьабыт, элбэх рестораҥҥа аһыыбыт, ону биһи үчүгэй баҕайы убаһа эппитин, ити тайах, таба эттэрбитин, игин наһаа элбэх приправалаан, хайдах эрэ атыннык буһараннар амтанын сүтэрэн кэбиһэллэр сорох күттэргэ. Онтон бу именно Венера аһылыга онон олох уратылаах. Айылҕа амтана буолар. Айылҕа амтана. Дьоттон дьоммутугар сэргэбитигэр өссө түгүл ыҥырыыта оҥоруохха хайдах эһигини булуохтарын сөбүй, хайдах условиялааххытый? Биотан экопарк отель диэммит Орто дойду, Орто дойду диэннэн билэллэр, биһи адрестарбыт 2 ГИСКН куруук бааллар, рестораммыт куруук үлэлиир, хассыарда завтрак биэрэр, онтон 12-тэн 10-ҥа дылы куруук үлэлии сылдьабыт, сэттэ күнүн нэдиэлэҕэ үлэлиибит. Онон ото биһин нүөмэрдэрбитин, телефоннарбытын остуоллары бронируйдуур, банкет бронируйдуур буоллаххына, 2 ГИСка даҕаны атын да социальнай түмэхтэргэ бааллар. Онон биһини куруук булуоххутун сөп. Кэлиҥ, минньигэстик аһааҥ уонна биһиэхэ ыалдьыттааҥ. Махтал буолуҥ күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүн хассыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар күндү көрөөччүлэрбит. Онон бука бары бу сандал сааһы көрсө, халлаан сылыйбытынан, күн-дьыл уһаабытынан туһанаммыт, айылҕаҕа сылдьаммыт Орто дойду экопаркаҕа ыалдьыттыахха диэммит ыҥырабыт. Оннук. Саха народнай поэта Савва Тарасов аатын сүгэр Горнай улууһун Өрт орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 95 сыла. Ол курдук бу кэм устата физика, математическай хайысхалаах үөрэх кыһатыттан үгүс элбэх ыччат үүнэн-сайдан таҕыста. Сиһилии Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит. Солоҕон нэһилиэгэр үөрэх-билии кыһата аан бастаан 1931 сыллаахха тэриллибитэ, итиэннэ маҥнайгы учууталынан Уус Алдантан төрүттээх Дмитрий Васильев Очинскай ананан кэлбитэ. Ити кэмтэн аны күҥҥэ диэри Өрт орто оскуолата сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан, күн бүгүн Горнай улууһун бастыҥнарын кэккэлэригэр киирэр дириҥ историялаах, үгүс үтүө үгэстэрдээх үөрэх кыһатынан буолар. Бу кыракый оҕолорбутун кытта Орлята России эбэтэр Өксөкү иһиэннэрэ диэн проегынан үлэлиибит. Оттон бары билэргит курдук Орлята России эһэттэ тректаах. Бу трегынан оттон оҕолорбут эмиэ шө баатык хайысхалар, хайысхалар аайы үлэлиһэллэр. Ону таһынан оттон эмиэ ол проект чэрчитинэн биһиги оскуолабытыгар музейнай хос диэн арыйбыппыт. Бу хоспут биһиги оскуолабыт выпускниктара оскуолабытыттан кынаттанан таххыбыт суруйааччылар, кинилэр айбыт айымньылара, үлэлээбит үлэлэрэ, рукопистара бааллар. Онуттан оҕолор эмиэ наһаа үчүгдүк көрөллөр-истэллэр, кэлбит ыалдьыттарга оттон сиһилии кэпсииллэр. Күн бүгүн 70-тан тахса үөрэнээччилээх үөрэх кыһата оҕону иитэр-үөрэтэр, билиини иҥэрэр сүрүн соругун таһынан эбии үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомтотун уурар. Ол курдук манна иис-уус, театр куруһуоктарыгар оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэлэринэн сыллата үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Чинчиүүлэнэн алтыс класстан дьарыгырбытым. Бастаан темам традиционный стрельба из лука диэн этэ. Ону мен Бердистээҕи Харитоновскай чтенияларга кыттаммын лауреаттаабытым. Ол кэннэ Москваҕа первые шаги, наук, первые шаги в науке диэн конференцияҕа бараммын первая степень буолбутум. Ото бу сылтан саҕалаан мин темабын уларыппытым «Польза настольного тенниса для здоровья и развития школьников» диэҥҥэ. Ону мин Бердистээххэ Харитоновскай чтенияларга кыттаммын лауреаттаабытым. Чинчийүү үлэнэн дьарыктанар буоллаххына, маннык дьон өр кытта кэпсэтэргэ буола чэпчэки буолар, сыанаҕа тураҥҥын наһаа куттаммаккын уонна өссө темаҕын олус үчүгэй билэр буолаҕын. Мен манна быйыл кэлбитим физмат оскуолаҕа. ОГЭ-бын туттараары уонна өссө элбэх билиини ылаары. Мен манна үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын, интернакка олоробун. Мен манна кэлэн үҥкүүгэ киирдим, ырыаҕа киирдим, сотору Покровскайга республиканскай үҥкүүгэ кытта барыахтаахпыт игин. Бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Аны бу Савва Иванович Тарасов орто оскуолатыгар иккис сылбын үлэлии сылдьабын. Эдэр специалистэр быйыл элбээтибит өссө түөрт хаҥа үлэһит кэллэ, онон бэһиэлэй баҕайы. Оскуоланы, коллективы сөбүлээтим. Оттон маннык үлэлии сылдьабыт. Мин олорум быйыл төрдүс класстар. Олору выпустуохтаахпын. Дьэ ВПР-быт иһин чугаһаата. Аны күүстээх үлэ бара турар. Класспар алта оҕолоохпун. Бары үчүгэй үөрэнэбит. Бары биир халыыпка сылдьабыт. Үөрэх кыһата педагогическай кадрдарынан толору хааччыллан олорор. Киэҥ билиилээх, уопуттаах педагогтары сэргэ манна саҥа үөрэх дьылыттан түөрт эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаата. Онуоха саҥа специалистэр үлэлииллэригэр, сайдалларыгар усулуобуйа барыта тэриллэн турар. Манна хас биирдии эдэр учууталга наставник сыһыарыллан сүбэ-ама буолар. 2008 сыллаахха үөрэх кыһата Россия бастыҥ оскуолата үрдүк ааты ылары ситиһэн турар. Онтон быйыл народнай поэт Савва Тарасов аатын сүгэр Өрт орто оскуолата төрүттэммитэ 95 сылын бэлиэтиир. Ол курдук бу кэм устата физика, математическай хайысхалаах үөрэх кыһатыттан үгүс элбэх ыччат үүнэн сайдан таҕыста. Саҥа күҥҥэ Горнайтан Александра Хабытчарова, Иван Слепцов. Саха Республикатын спортка бэтэрээннэрин түмсүүтэ Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр анаан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө тирэх ыыттылар уонна бэйэлэрин эҕэрдэлэрин анаатылар. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Николай Баһылай Посельскай. Баһылай Посельскай салгыаҕа, кэпсиэҕэ. Саха Республикатын спорка бэтэрээннэрин түмсүүтэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө оҥордулар, эҕэрдэлэрин анаатылар. Сэбиэт исполкомун чилиэннэрэ, ветераннар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Гаврил Гаврильевич Сивцев, волонтер Егор Егорович Неустроев, Петр Гаврильевич Платонов бэтэрээннэртэн хомуллубут харчынан аптекаттан эм-том атыылаһан илдьэн туттардылар. Биһиэхэ бүгүн Якутийствовой общественный хамсааһыҥҥа бэйэлэрин хемиклаттарын аҕаллылар спорт ветераннара. Быһаарыы ылыннаммыт уонна идея быраҕаммыт оройуоннарга баар бэтэрээннэрбитин кытта кыттыһыннаран харчы хомуйуунан дьайыыта оҥоруон диэммит кыттыһаммыт бүгүн кэлэн бу манна бу субуоларга көмөлөһөр общественнай быһыытынан онно кэлэммит бу дьэ эм атыылаһан аҕаламмыт. Субо көмөтүгэр билигин волонтерскай обществолар элбэхтэр. Бу Якутия с тобой диэн хаамай биир улахан общество буолар. Кинилэр манна 2024 сылтан үлэлииллэр. Мин бу Якутия с тобой общественнай хамнааһыҥҥа волонтер быһыытынан көмөлөһө сылдьабын. Бүгүн биһиэхэ спорт ветераннара кэлэннэр бэйэлэрин тустаах көмөлөрүн туттара муһуннулар. Саха сирэ эйигин кытта девизтээх общественнай хамсааһын анал байыаннай дьайыы байыастарыгар 2022 сылтан көмөнү, өйөбүлү тиһигин быспакка оҥорор, иис сыаҕар туруоруллубут иистэнэр массыыналарынан дьахталлар байыаннай көстүүмнэри тигэллэр, Байыастарга хахха буолар маскировочнай сиэккэлэри баайаллар, бэлэмнэммит малаһалы улахан куулларга ас-үөл өттүн өр кэмҥэ ас сибиэһэйин тутар буортуйбат пенопласт дьааһыктарга угуталыыллар. Көмөлөһөр буоллахпыт дии уолаттарбытыгар, оҕолорбутугар. Билигин бу тугу тигэһэйдээн көстүү. Икки тыһыынча сылтан волонтердуубун Якутистовой диэҥҥэ. Онно ити бириэмэ тухары бэдэлбэх киһи биһиэхэ кэлэ Онтон хаамый кэнники бэлиэтиэхпин баҕарабын бу спорт ветераннара кэлэ сылдьыбыта. 79 сааспар сылдьабын. Уонна то бу манна бу тэрилтэбитигэр эр дьоннор бааллар буолан атын-атын үлэҕэ сылдьабыт. Мин холоору массыыналаах буоламмын үксүгэр тиэйэр-таһар үлэҕэ сылдьабын, сетка баайабын уонна сорудахтарга сылдьабын. Урут улахан баар сибиэрдэр баайар этибит техника иҥкиэни. Билигин буоллаҕына бу кыра оҕус сеткалары индивидуальнай диэн хас биирдии субо солдакка сөптөөҕү гына баайар чэпчэки тутарга, хабарга даҕаны үчүгэй. Билигин уонна сезонуна Кыһын наар үксүн маҕан гынар этибит. Билигин буоллар маҕаммытын аччаттыбыт. Уонна оттон күһүн буоллаҕына сахархайы игин киллэрэ сатааччыбыт. Сайын буоллаҕына от күөҕүн элбэҕи балачча киллэрэ сатыыбыт. Таха холобур биһиэ уолаттар аҕыйахтар. Уолаттар кэлэ бу бэҕэт көрөргө курдук сүгэр көтөҕөр бу дьааһыктары басыркалар оҥорорго үрдээх ыарахан дьахталларга диэххэ наада. Ону уолаттар уолаттар өссө эр дьоннор кэлэллэрэ буолар өссө үчүгэй буолуо. Наһаа үчүгүйдүк көмөлөһөллөр. Ол курдук онтон дети войнылар кэлэн хаста эмит көмөлөспүттэрэ манна волонтер да быһыытынан көмөлөһөллөр уонна кэлэллэрин аайы илии тутуурдаах кэлэллэр. Кэлиэхтэрин диэнэ туох наадатый, нааданый диэн ыйыталлар. Ону биһи маннык наада диэтэхпинэ ону атылаһан кэлэллэр сөп. Онон биһиэхэ ветеран спорт ветераннара кэлэн билсэн барбыттара үлэбитин хамнаспытын Уонна онтон күн бүгүн биһиэхэ бэйэлэрин көмөлөрүн аҕаллылар. Ол курдук уолаттар, байыастар эм наһанаада диэбиттэрэ. Онон эмтэри, хаан тохтотор жгуттары аҕаллылар. Бу олус наадалаах сөп. Онон бу спорт ветераннарыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Волонтердар хамсааһыннарын тэрийээччилэр, салайааччылар Анна Ефимова уонна Дария Павлова Бу күннэргэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр Донецкайга тиийэн байыастары кытта көрсө сылдьаллар, Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ ыыппыт кэһиилэрин, малларын-салларын сибиэһэй аһы-үөлү түҥэтэллэр, байыаннай чаастар хамандыырдарын кытта кэпсэтэллэр, ыкса сибээһи олохтууллар. Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлээтилэр, бэлэхтэри туттартаатылар, Анал байыаннай дьайыы байыастарын үөрүүлэрэ, махталлара муҥура суох. Саха сирин волонтердарын оҥорор көмөлөрө улахан туһалааҕа бэлиэтэннэ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук олунньу сүрбэ сэттис күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр «Добровольцы» диэн кэнсиэр буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсии кэллэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бырагыраама сулууспатын начальнигын солбуйааччыта, добровольцы холбоһук волонтера Елизавета Егорова. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан Елизавета Эдуардовна. Дьэ, буолаары турар концерт туһунан дьоҥҥо сэргэҕэ сырдатыахха. Бу концерпит үһүс концерт диэн ити эһиги бэйэҕит эттигит. «Своих не бросаем» диэн ааттаабыппыт бу концерпытын. Уонна бу концерт уратыта диэн барыта волонтердар кытталлар. Сөп, онон бэйэлэрин илиилэрин сылааһынан сетка баайар волонтердар, гуманитарнай көмө оҥорор волонтердар бэйэлэрэ тахсан ыллыахтара, үҥкүүлүөхтэрэ. Онон биһиги Дьокуускай куорат туох баар олохтоохторун, ыалдьыттарын концерпитигэр ыҥырабыт. Бу концерка киирбит үп барыта биһиги уолаттарбытыгар анал байыаннай дьайыыга эйэлээх олоҕу туруулаһа сылдьар уолаттарбытыгар көмө буолан тиийиэҕэ. Наһаа талааннаах волонтер төрөөбүт. Оннук, оннук. Уонна тонопсайынан бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга күүс-көмө, өйөбүл олох тиһигин быспакка ыытыллар. Бу туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Добровольцы 2023 сыллаахха тэриллибитэ Светлана Архипченко уонна Галина Васильева тэрийбиттэрэ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһи салайааччыбыт Светлана Архипченко баран кэллэ. Ол баран уолаттарын көрсөн эмиэ биһиги ыыппыт гуманитарнай көмөбүтүн туттартаата уонна этэр баһа хаһирин курдук элбэхтик көмөлөһөр регион суох диир. Уонна буоллаҕына холобура атын регионнар Саха сирин опорнай пуунугар кэлэннэр баһаалыста биһиги уолаттарбытыгар эмиэ биһиги бу ыыппыппытын эһиги нөҥүө тиксэриэхпитин сөп дуо диэн ону своих чужих не бывает диэннэр Саха сирин опорнай пуунун үлэһиттэрэ эмиэ ол атын регион уолаттарыгар эмиэ тиксэрэн үлэлии сылдьаллар диэн сөҕөн кэлбитэ. Уонна уолаттарбыт махтаналлар. Бу эһиги ыыппыт хаххалыыр сеткаҕыт бүгүн икки дрону хапта диэн, онон 10 киһи тыынын быыһаатыгыт диэн, онон все не зря. Бу биһиги хас биирдии ыытар өҥөбүт уонна бу эһиги бу биһи концерпытыгар кэлэн ылан ылар билиэккит барыта уолаттар этэҥҥэ дойдуларыгар эргийэн кэлэллэригэр туһалыыр. Дьэ кырдьык барыбытыгар даҕаны сыһыаннаах, бары даҕаны сомоҕолоһуу күүһүн көрдөрөрбүт тоҕоостоох. Уонна бу кэнсиэр тиэмэтигэр төннөр буоллахха, Уопсайынан бу билиэттэри хантан ылыахха сөбүй, сыаната эҥин төһө буолар? Билиэт сыаната 2000, ону элбэх тииһаныыр буоллаххытына эһиги биэстии мөһөхтүүнү кыттыһаҥҥыт түөрт киһи кыттыстаҕына биир билиэт ылар буоллаҕа дии уонна биир ыалтан биир киһи кэлэн даҕаны көрдөҕүнэ наһаа үчүгэй. Билиэти эһиги Кулаковскай атынан кииҥҥэ бараҥҥыт ылыаххытын сөп уонна Короленко 6 аадырыска тиийэҥҥит эмиэ ылыаххытын сөп уонна тус атыылыыр дьоннор эмиэ бааллар. Онон Кулаковскай кассатыттан ыйыттаххытына онтон ылыаххыт уонна күнүгэр да тиийэн ылыаххытын сөп. Онон өйүүн барыларын барыгытын күүтэбит. Елизавета Эдуардовна бүгүн хасыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит Олунньу сүрбэ сэттис күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бу добровольцы диэн концеркэ бука бары кэлээрин, сылдьаарын уонна бэйэҕит өҥөҕүтүн, күүскүтүн, көмөҕүтүн эмиэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга ууруккутун сөп. Оннук күндү көрөөччүлэр, онон кэнсиэркэ бука барыгытын ыҥырабыт. Дьоттон бу кэлэр чааска биһиэхэ туох баар буолуоҕай бэрт сотору кэминэн биһиги Саха тыына диэн ааттаах быыстапка туһунан кэпсэтиэхпит. Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр наһаа үчүгэй тарбахтарыгар талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах, дьоҕурдаах дьоммут оҥоһуктара көрдөрүүгэ туруохтара. Ол туһунан Итиэннэ Куолу күрэһэ быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир бу туһунан кэлэн биһиэхэ Тааттаттан ыалдьыттары кэпсиэхтэрэ. Аха, бу Куолу күрэс быйылгы туох уратылаах буолуоҕай, сотору кэминэн биһиги билиэхпит уонна хас среда аайы биһиэхэ Үгэс быһыытынан юрист сүбэтэ Тихон Дормидонтов кэлэн бүгүн ипотека тиэмэтигэр кэпсиэҕэ. Дьэ, болҕойон истээриҥ, сүрдээх туһалаах кэпсээн баар буолуоҕа, эһиэхэ анаан сүбэлэр да баар буолуохтара. Онон саҥа күн биэрии кэлэр чааһа эһиэхэ ананар. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтөлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Саҥа сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бу үүммүт күн эһиэхэ туох баар үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни эрэ түстээтин. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбоннугут. Биһиги Дьокуускай куоракка сарсыарда аҕыс чааска үктэннибит. Оннук уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп, бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ уонна үөрэх күнүн баҕарабыт. Бүгүн олунньу сүрбэ бэһис күнэ орто күн буолар уонна дьэ бүгүн бу Дьокуускай куоракка итиэннэ республикабыт улуустарыгар хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 9 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 10, күнүскү бириэмэҕэ 7, соҕуруу улуустарга 30, 24, Бүлүү сүнньүнэн 27, 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 24, 10, арҕаа улуустарга 31, 23, Халыман диир улуустарыгар 39, 28, Дьааҥыга 42, 25, хотугулуу-арҕаа улуустарга 38, 23 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сүкүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускай куоракка 7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Драабабыт дорҕоонноох аҕардэбит айаҕас буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылаан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сырдын. Чугастааҕы кэмҥэ сэттэ мөлүйүөн кэриҥэ Арассыыйа олохтооҕо страховой биэнсийэни ылымыан сөп. Маннык сабаҕалааһыны Судаарыстыбаннай Дуумаҕа үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин чилиэнэ Светлана Бессараб иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, үлэ ыстааһа суох уонна наадалаах пенсия кээписиэнин мунньумматах фрилансердарга уонна бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо сыһыаннаах буолар. Ол аата быһаччы эттэххэ, ыччат муодунай фриланска көһөллөр уонна инникилэрин туһунан санаабаттар. Ол эрэн маннык дьон букатын биэнсийэтэ суох хаалбаттар, кинилэргэ социальнай биэнсийэни төлүөхтэрэ. Ол эрээри ити биэнсийэни олус кыра биэнсийэлээх киһи тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн намыһах эрэ буолар. Онон ыччат инникитин туһунан билигин толкуйдуохтаах диэн эбэн эттэ. Емельян Ярославский аатынан түмэлгэ от курсанта до героя выставка арылынна. Экспозиция Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола сүүс сылыгар ананар уонна көрөөччүлэри биин маҥнайгыннан арыллыбыт байыаннай үөрэх кыһатын историятын ааттаах-суоллаах выпускниктарын кытары билиһиннэрэр. Манна биир сүрүн миэстэни Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Чижовскойга анаммыт экспозициялар. Онтон быыстапка сүрүн экспонатынан оскуола тэриллиитин 12 сылыгар курсааннар бэлэх ууммут 1938 сыллаахтан ордо хаалбыт соҕотох оскуола знамята буолар. Быыстапкаҕа Саха музейын фондатыгар харалла сытар национальнай байыаннай оскуола историятын, кини чаҕылхай выпускниктарын көрдөрөр кэпсиир экспонаттар таҕыстылар. Олор истэригэр Сэбиэскэй Союз Геройа, национальнай военнай оскуола выпускнига Николай Чусовской мундира, кини наҕараадалара турдулар. Уонна то биир сүрүн экспонаппыт 1938 сыллааҕы национальнай байыаннай оскуолаттан ордон хаалбыт соҕотох байыаннай знамя дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Саха сирин култууратын уонна искусствотын эйгэтигэр биллэр-көстөр салайааччы уонна наставник Аиза Решетникова төрөөбүтэ 10 сылын бэлиэтиир быыстапка музыка уонна фольклор түмэлигэр алынна. Быыстапкаҕа кыыһа Алина Решетникова Осакская бэлэхтээбит тус малларын, илиинэн суруйууларын уонна хаартыскаларын киллэрэн туран тыһыынчаттан тахса мал баар буолла. Былырыын бу бэлиэ күнү үйэтитэр үгүс тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, ол иһигэр түмэлгэ төрүттээччи Аиза Решетникова аатын иҥэрбиттэрэ. Ол ураты «Баҕа санаа кырдьыкка» диэн ахтыылар кинигэтэ уонна кини айар суолун кэпсиир киинэ. тахсыбыта. Аиза Петровна оттон биһиги музейбытын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһитинэн буоларын быһыытынан биһиги кини оттон учууталбыт быһыытынан, наставник быһыытынан олус сыаналыыр этибит. Уонна бу кини суоҕа табыллар бу курдук 14 тыһыынчаттан тахса бүгүн күҥҥэ фондабытыгар материаллар хараллан сытар. Фольклортан хаалан профессиональный музыкальный искусствоҕа тиийэ материал хомуллан сытар. Ол иһин холобура бу кини курдук энтузиаст, кини курдук идейнай дьоннор хуохтара да буоллар Бүгүн күҥҥэ бу фольклортан классикаҕа көстөр Дальний Востокка биир соҕотох музыкальнай музей холобура буолар. Дьокуускайга Уһук Илиҥҥи уокурук бастыҥ кикбоксердара күрэхтэһэллэр. Чемпионакка аҕыс эрэгийиэн бэрэстэбиитэллэрэ киирсэллэр. Дойду таһымыгар тахсар быраап иһин 200 онтон тахса күрэхтэһээччи кыттыыны ылар. Спортсменнар ханамыһа охсууга уонна толору контакка саамай күүстээхтэри быһаарарга күрэхтэһэллэр. Чемпионат успуорт историятыгар үйэлээх суолу хаалларбыт кикбоксиҥҥа Сэбиэскэй Союз аан дойду бастакы чөмпүйүөнэ Александр Иванов аатынан ыытыллар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах киирсиилэрэ олунньу 106 күнүгэр диэри Кыайыы Бүө сылыгар успуорт барыһыгар буолуоҕа. Подготовкам сбору хаспыта. Намҥа сбордаммыппыт тренербытын кытта сүүрбүппүт, ОФП-лаабыппыт, атын упор на физику было уонна пааралаабыппыт элбэхтэ. Бу күрэхтэһииттэн мин ожидаю үчүгэйдик киирсэрбин, бэйэм былааннаммыт сыалларбын туралларбын уонна бастыырбын, бастыахпын наада. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, көрүҥ эрэ. Наһаа үчүгэй мин маннык курдук үтүлүктээх олоробун. Бу булаҕына көҕөн тириитинэн оҥоһуллубут. Дьэ уоннаттан бу оҥоһуктар бу биһиги остуолбутугар кэлэн турбут наһаа үчүгэй оҥоһуктар барыта Саха түмэлигэр, бу Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр көрдөрүүгэ тураллар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Сылаас тыын диэн ааттаах быыстапка буолаары турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии сырдата кэллилэр. Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлин быыстапкалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Марьяна Стручкова уонна уһуйааччы, учуонай, Саха Республикатын народнай маастара Светлана Петрова. Үтүө сырдынан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ бастан туран бу сылаас тыын диэн быыстапкаҕа кириэххэ хайдах туох ханааттан үлэтэ хаҕаланнай? Республикатааҕы норуот маастарын күнүн чэрчитинэн уонна аан дойду дьахталларын күнүн көрсө бу Саха музейыгар Светлана Ивановна түмсүүтэ уран иис уонна өбүгэ суола диэн түмсүү бу кэрэ аҥаардарга, иистэнньэҥнэргэ аналлаах үрдээн интэриэһинэй выставка бэлэмнии сылдьабыт. Оттон Светлана Ивановна, дьэ бүгүн бу маастардар үлэлэрин көрдөрүүгэ аҕаллыҥ, Онуоха бэйэҥ учуонай буолаҕын, бу эйгэни дириҥник хасыһаҕын, үлэҥ туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатан кэпсиэҥ дуо? Оттон мин буһаҕа таҥаһын чинчийинэн үөртэбин. Уонна онно биһиги бу маастардар кытта былыргы үтэн хаалбыт таҥастары реконструкция оҥоробут. Кинилэри үөрэтэ таарыйа бу хайдахтан наһыдьыбыттарай диэн Онно биһиэхэ оттон элбэх баайы бу бэргэһэлэр, таҥастар бааллар. Онно ити өйдөөн бу былыргы 17 үйэттэн хүбү бир сүөҕэ дылы биһиги бэргэһэлэрбит хайдах дьэ кэллилэр диэн ол тематыгар оҥордубут дьоҥ-сэргэҕэ көрдөрөөрү. Тоҕо диэтэххинэ былыр оттон саамай былыр 17 сиҥин үйэҕэ ити археологическай хаһыылартан хаалан хаалбыт бэргэһэлэр үрдээх дьикти бэргэһэлэр бааллар, интириэһинэй бэргэһэлэр бааллар уонна бу бэргэһэлэр сайдан кэлин ити 19 үйэҕэ дьабакка дьэ оһуордаах дьабакаҕа кубулуйар онтон үһүтэ да быһыытыйбыта баар уонна үһү үйэҕэ Бу саха иистэнньэҥнэрэ сүрдээх үчүгэй бу дьабакаҕа майгынныыр уонна араас түүлээхтэн, тииҥтэн, иҥин тииҥ куобах тириититтэн сүрдээх үчүгэй бэргэһэлэр тигэр этилэр. Билигин буоллаҕына бу кэнники кэмҥэ эдэр ыччат бу бэйэтин өбүгэтин таҥаһын аныгы кэм. дьонугар анаан тигэн эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына быыстапкабыт оннук аналлаах. Онтон бу көрдөрүүгэ турар быыстап таҥастар бу эбээн таба төбөтүн тириититтэн биһиэхэ хайры таҥаһын көрдөрбөтүбүт эбээн эбэҥки далгаан таҥастар бааллар уонна буллаҕына дьэ бу эр киһи таҥаһыгар болҕомто уураһатаатыбыт эр киһи түлүгэр эр киһи бэргэһэтигэр уонна оттон хаттык таҥастарга ол аата бу бэргэһин кытта кэтэр сүүс сабыытыгар мурун бүөтүгэр сыҥаах туоҕугар да уонна бэлэпчигэ илиигэ кэтиллэр читинник туттарга ону араас материалынан тигиллибиттэр холобур бу түүлээх арааһыттан кус түүтүттэн бэргэһэ кытта бар, балык тириититтэн түлүк кытта бар. Кэтэн олорор. Аха, бу. Итиги холобур перчатка. Бу. Аха. Сарыттан да тигэллэр, араас перчаткалар бааллар, сарыттан да тигиллибит бар. Бу киһи сөҕөрдии өбүгэлэрбит барахсаттар урут араастаан толкуйдаан, мындырдаан, томмот туһуттан тыыннаах хаалар туһугар Томмот онтон мантан диэн барыттан буолбаттах, өссө киэргэнэ Киэргэнэн. Холобура. Күрүй буолух киэргэл дибээти. Киэргэл от ити мааны буолаһатаан дьэтиктэллэр буллай. Ураты кимиэхэ да суох. Бу бөҕө дуо уонна? Бөҕө, бөҕө. Холобур ити Амур норуоттара итинэн уруу таҥаһын тиктэллэр сүрдээх кыраһыабай гына. Отой былаачыйа курдук тиктэллэр. Аны сымнаҕас баҕайы эбит кытаанах курдук көстөрдүү тастаһаттан Умнаҕас уонна сылаас паайа боло. Сылаас, сылаас буҕай боло. Аны туран буллаҕына бу урукку таҥастары ити 17 10 сүйэтээҕи таҥастары билигин аныгылыы быһыылаан, таһаалаан, саҥалыы тигэр буоллар дии. Итиннэ бэйэн туох ханаалааххыный? Уонна бу холобура бүгүн эмиэ көрдөрүүгэ илдьэ кэлбит бэркэ. Бу Аюна Храмова диэн эдэр художественный училищены бүтэрбит кыз манныгынан дьарыктанан эрэр. Билин кэтэн эрэллэр, үчүгэй баайдык. Холобур, саха таҥаһын биир сүрүн туоҕа диэн кини сылааста тымныытынан харыстыыр буолла. Ону холобур манна оҕо кулгааҕа даҕаны тоҥмот, көмөйө да үчүгэй, көмөйгөр да үчүгэй, онон бу сылаас тыын диэн ааттаатыбыт үлэ. Бу материалы даҕаны аныгылыы, аныгылыы Нууччалыы этиэхэ моднай. Дьэ уонна дьоҥҥо сэргэҕэ Марьяна Васильевна ыҥырыытын оҥоруохха. Хаһан, ханна тиийэн көрөбүт? Саха музейыгар сарсын бу олунньу хүрбалта чыһылатыгар выставкабыт арыллар. Оны ыстата үлэлиэҕэ. Оннуттан бу выставкаҕа биһи былыргыттан бу археологическай көмүүлэртэн үтүлүктэр таҕыстылар. Онна народ маастардарын үлэлэрэ. Өссө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Бэрт соторутааҕыта биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээбиппит. Түгэнинэн туһанан өссө төгүл бука бары эрбэттэригэр, хомпоруун хотойдорбутугар биһиги эҕэрдэ маанылаах тылларын аныыбыт. Дойду көмүскэлигэр сылдьар уолаттарбытыгар чуолаан бу эҕэрдэ ананар. Бигэ туругу баҕарабыт, бэйэҕитин харыстаныҥ, барыта этэҥҥэ буоллун. Онон бу бырааһынньыгынан анаан-минээн Дьокуускай куоракка даҕаны Сахабыт сирин араас муннуктарыгар үгүс элбэх тэрээһиннэр буолбуттара. Олортон биирдэстэрэ «Своя война» диэн ааттаах испиктээк Саха академическай тыйаатырын сыанатыгар турбута. Андрей Борисов туруоруутугар дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Чахчы, укроптар саҕалара. Суохтар дии. Эс. Сразу тоқтат тоқтат Биһигини каппыт туһунан кэпсэтэллэр. Испэктээк иннинэ бэлэмнэнии үгэнэ, Ийэ дойдуну көмүскүү, сырдык тыыннара быстыбыт уонна күн бүгүн кыргыһыы хонуутугар сылдьар байыастарга анаммыт туруорууну артыыстар кылгас кэм иһигэр таһаардылар. Түүнүктээх түрмэттэн хадаар баҕа өттүнэн анал байыаннай дьайыыга тылланан барар. Онно эркин курдук эрэнэр доҕотторун көрсөр, саа-саадах тутан хорсун быһыытын көрдөрөр. Испэктээккэ байыаннай операция диэн тугун эттэринэн-хааннарынан билбит Илья Стручков уонна Дмитрий Татаринов оонньууллар. Премьера этэҥҥэ ааста, зритель өйдөөтө. Бу дойдубутугар буола турар кэми, түгэни Бу спектакль көрдөрөбүт. Андрей Савич Барыһап биһиги художественный руководитель туруорда. Наһанаабар баара баарынан сэрии хайдах билигин онно туох буола турарын олох баары баарынан көрдөрдө. Художественный. Бу буллаҕына сэриигэ барыҥ диэн призыв буолбатах. Төһөннөн биһи бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, таптаһабыт, оччоҕуна сэрии буолуо уһуоҕа диэн смысллаах спектакль. Сыанаҕа массыына да киирдэ, электромобиль да сүүрдэ. Саллааттар таҥастара-саптара, сэптэрэ-сэбиргэллэрэ, буруо-тара, уот-күөс, тыас-уус киһи куйахатын күүрдэллэр, тыҥааһын ыксатар, ыгылытар. Дьиҥ хартыынаны биэрэр туһуттан декорация биир кэм уларыйар, сыана бары кыаҕын, механизмын, түһүүтүн-тахсыытын хас биирдии муннугун туһаннылар. Сэрии кырдьыгын туһунан этэ сатаатыбыт. Ол онно кырдьык хааланнар бу холору мин кэннигэр турар маннык массыыналар уонна мотоцикллар, сэрии хэбэ, таҥас-сап бары өттүнэн биһиги төһө кыалларынан туох баар ымпыгар-чымпыгар дылы хомуйдубут, бэлэмнээтибит. Дьэ уонна оттон геройдарбыт буолла. Биһиги геройдарбыт Саха театрын артыыстара ити СВО-ҕа сылдьар биһиги уолаттарбыт таҥастарын кэттэхтэринэ уонна ити документальнай хаарскар көстөллөр, онно көрдөххө ровно кинилэр курдук майгынныыллар. Уот сэрии быыһыгар күүһүрбүт таптал сырдыкка сирдиир ийэлээх аҕатын сүтэрэн, тулаайах хаалбыт уолчаан эйэлээх олоххо эрэли үөскэтэр. Бырайыакка Саха нуучча театрдара уонна эпос искусство Арктикатааҕы киинэ кыттыһан үлэлэстилэр. Своя война спектакль репертуарга аны кулун тутар 13 күнүгэр көстүөҕэ. Егена Егорова, Виктор Дьячковскай, Элита Махно, Саҥа күн. Күндүгүрээччилэрбит Куолу диэн ааттаах күрэс быйыл отутус түгүлүн ыытыллар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэйиҥ. Ол курдук, Российскай Федерация оҕону уонна ыччаты иитиигэ бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Христина Павлова, Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэтиигэ бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин бочуоттаах бэтэрээнэ Софья Пахомова, уонна Чэгиэн буолуу киинин консультана, кондитер Нария Прокопьева. Үтүө хассырдына. Үтүө хассырдын. Үтүө хассырдын күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, оттон бу куолу күрэс быйыл үбүлүөйдээх 30 сылын бэлиэтиир. Бастан туран оттон биһиги манна Анна Павловна Варламованы ахтан санаан ааһар тоҕоостоох. Кини бырайыак ааптара, бырайыак төрүттээччитэ буолар. Дьэ, үлэлээн ааспыт кэмнэргитин, сылларгытын хайдах истинник ханан этэй? Анна Павловна биһи школаға 1997 ыллаахха Новосибирскай бүтэрэн баран история общество учууталынан кэлбитэ. Уонна кэлээт даҕаны үлэһит киһи эрдэттэн үлэһитэ биллэн, олох коллективка киирэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онтон 1992 сыллаахха Саха Республикатын тылын сокуона тахсыбыта дии. Ол онно кини тирэҕирэн дьэ биһи оскуолабыт тыл тыл э оҕону тылынан уонна култуура нөгүө иитии диэн тугунан хайысханан үлэлээн киирэн барбыт биһиги. Онно кини 1996 сыллаахха билим маныгы президеммит Михаил Ефимович Николаев эмиэ ити тылга улахан тугу ыыппыта оҕону иитиигэ туох этэй отон ирдэбил турбута инньэнэн буоллаҕына Анна Павловна 1996 97 үөрэх ылларыгар дьэ коллектив бүтүннүүтэ өйүн санаатын ууран үлэлээн бу куолу күрэс төрүттэммитэ ону булана Анна Павловна наһаа үчүгэйдик Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытыттан көрөн, бу куолу диэн тыл туох суолталааҕын быһаарбыт этэ бастаан. Уонна ону эппитэ туох диэн. Бу куолу диэн тыл туохха сокуоҥҥа олоҕуран бэйэ санаатын сайа этэр киһи ааттанар эбит. Куолуһут диэн диэбитэ. Онон биһи күрэспитин куолу диэн ааттыаххайын. Бу туох да хойох хостоһуу буолбатах, үөхсүү тыл буолбатах. наһаа үчүгэй суолталаах тыл эбит диэн онон куолу күрэх үөскээн тахсыбыта. Уонна 1997 сыллаахха бастакы күрэс тоҕо эттэгэ ыытыллыбыта бастакы 96 97 үөрэх сылыгар хайына төрөтүллэр уонна 97 сылга саас ыытыллыбыта. Дьэ, ол кэмтэн күн бүгүҥҥэ диэри үгэскэ кубулуйбут күрэс туһунан тус бэйэҥ санаан хайдаҕа эйиэхэ? То бу 1994-95 сылларга били национальнай концепция олоххо киириитигэр директор Аргунов Илья Ильич, завучтар Анна Павловна Варламова, Байтуна Мария Семеновна, инновационный завуч Аргунова Айталина Эдуардовна, норуот маастара Афанасий Петрович Лопатин буоланнар дьэ төбөлөрүн холбоон тыл уонна култуура нөҥүө оҕо дьоҕурун сайыннарыы диэн улахан сайдар программаны ылыммыттара. Уонна бу программа биир саамай сүрүн өрүтүнэн буолбута бу тыл. Тылга болҕомтону уурбуттара. Иннинэн 1997 сылтан үөрэх сылын ыллахха быйыл 30 сыла буолар булла дии. Саҕалаан дьэ манна буоллаҕына бастаан сахалыы эрэ тылынан барар этэ. Онно буоллаҕына оҕо бэйэтэ эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлэн ол тиэмэтин кэпсиир этэ. Онтон тыл быһаарыыта, сомо домохтору быһаарыы уонна үһүс түһүмэх буоллаҕына ойууну көрөн туран тута хоһуйуу диэн этэ. Ойууну. Ойууну көрөн туран тута хоһуйуу диэн этэ. Хартыынаны. Хартыынаны. Онтон буолан матыгайбыт кэҥээн-кэҥээн 1999 сыллаахха мин завуһунан ананан бараммыт аны бу сахалыы сайа саҥарар бэйэтин санаатын дьоҥҥо тиэрдэр оҕо ханнык баҕарар тылы баһылыырыгар киниэхэ чэпчэки буолуохтаах. Онон биһиги аны нуучча тылын киллэрэн көрүөххэйиҥ диэбиппит. Нуучча тылын эмиэ тэҥҥэ тутаммыт күрэһи тэрийбиппит. Онтон олохтоох 2002 сыллаахха омук тылын эмиэ киллэриэхэйиҥ диэн буолла. Дьэ аныгы сайдыылаах оҕо хас баҕарар тылынан хаҥарыан сөп диэн. Эргиччи хаҥарыахтаах диэн. Тыл оннук күүстээх, оннук кыаҕа биэрэр диэн. Диэн бу уонна быһылларга создание единого образовательного пространства села на основе философии народа саха диэн улахан республиканскай экспериментальная площадка буолаарыбыт оннук улахан теманы көмүскээбиппит. Бу Аргунов Илья Ильич салайыытынан. Иннинэн бу онтон ол киэҥ эйгэни били тэрийээрибит аны урут бэһис классын кыттар эбит буоллахтарына аны алын сүһүөх класс уолаттар кытыннарбыппыт. Онтон буоллаҕына олох даҕаны уһуйааҥҥа тиийбиппит. Уһуйааннар ото иитээччилэр оҕолору тылларын имитэллэригэр сайыннарылар наһаа үчүгэй дьарыктары ыыталлар этэ, бэйэлэрэ эмиэ программалаахтар этэ. Онон уһуйаан аны оҕолорун кытыннарбыппыт. Онтон олох даҕаны аны бу тыл тылы чочуйарга, сайыннарарга, оҕону оҕоҕо иҥэрэргэ аны бу дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэнтэн хаҕаланар, ийэттэн аҕаттан тутулуктаах диэммит аны олох даҕаны дьиэ кэргэн күрэһин күрэһин тэрийбиппит. Бу дьиэ кэргэн күрэһэ булланы биир сүрүн уратыта диэн манна дьиэ кэргэттэр били оҕону оҕо тылын сайыннарыытыгар бэйэлэрин бырайыактарын, ньымаларын, үлэлэрин бырайыак оҥорон көмүскүүллэр. Дьиэ кэргэн кистэлэҥин, оҕо иититигэр туох ураты баарын. Хонун күрэс билиҥҥэ дылы ыытылла турар ол күрэс. Ыалынан бүтүннүү кытталлар. Нарыйа, эн кыра дьон бу күрэскэ эмиэ үгүстүк кыттан турардааххын. Бу күрэс биллэн турар эйиэхэ идэҕин таларгар, тылгын сайыннарарга төһүү күүс буолбут буолуохтаах. Уоннаттан ийэн туһунан кылгастык эмиэ истинник санаан ахтан ааһыахха. Онтон биһиги бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт, ийэбит биһигини кыра эрдэхпититтэн арааска, үгүскэ уһуйбута. Олортон биирдэстэрэ Тоҥкуолуга барыбытын кытыннарбыта, хомуска сыһыарбыта, ырыаҕа, үҥкүүгэ уонна научно-практическай конференцияҕа эмиэ кытыннарар этэ. Ону биһигини эрэ буолуо да, үгүс үөрэнээччилэргэ бэйэтин аймах оҕолоругар сүрүн болҕомтону эмиэ уурбута. Онно манна эмиэ кытыннарааччы. Олуһун истиҥник саныыбын. Уонна оттон бу куолу күрэстэн, куолуттан куорсун анньынан бу маннык кэпсии олорор буллаам дии. Тус бэйэҥ олоххор, дьаһаххар, үлэҕэр-хамнаскар төһө туһалаата дии санаатыҥ, хайдах эбит уопсанан бу куолуттан кылаттанан Ото куолу диэн араатардар күрэстэрэ буллаа дии. Маннык оҕо тыла сайдарыгар, бэйэтин санаатын аһаҕастык кэпсииригэр, үллэстэригэр олуһун наада. Ол иһин миэхэ бэйэм оҕолорбун иитэрбэр, уопсайынан дьиэ кэргэммэр төрөөбүт тылбыт баар, олохпут тухары баар буоларын тухары атын көмө уонна холобур буолар булла. Уһун махтанабын ол иһин ийэбэр. Дьэ, көрөөччүлэри уонна кыттааччылары ыҥырыахха түмүккэ туох баҕа санаатынан киирдибит Онтон бу Куолуттан куорсунан ньынар диэн баанна пааны бэйэтэ суруйбут кинигэтин мин тутан олоробун. Онон бу күрэс сүрдээх улахан суолталаах, киэҥ сайдыылаах. Бу быйыл кулун тутар икки күнүгэр, Анна Павловна төрөөбүт күнүгэр ол 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн бэлиэтээри олоробут. Манна республиканскай, хантан баҕарар тиэнэ кыттыахтарын сөп уонна туох куйаар нөгүөмэ кыттыахха сөп. Онон барыгытын Көрөөччүлэри бу күрэххэ кыттаҥҥыт, тэбис-тэҥҥэ биһини кытары сайдын, үлэлэһиҥ диэн ыҥырабын. Махтал булуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккитигэр бу күрэх үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Исир. Махтал. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Владивостоктааҕы Владивостоктааҕы Уһук Илиҥҥи федеральнай университет иккис уочараттаах кампуһун тутуу инвестиционнай бырайыагын Россия экономическай сайдыытын министерствета өйөөтө. Саҥа корпус устудьуоннар уопсайдарыгар миэстэ тиийбэтин кыһалҕатын толору быһаарыыга көмөлөһүөҕэ. Тутуу төрдөн биир тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ иэннээх сир учаастагар ыытыллыаҕа. Тутуу уопсай иэнэ 16 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэ буолуоҕа. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка педагогическай класстар олоххо киирдэ. Үөрэх корпуһа тоҕус чааска арахсан устудьуоннар роботехника, 3D-моделирование, анимация уонна да атын салааны баһылыырга үөрэнэллэр. Тустаах салааҕа дириҥник үөрэтэргэ устудьуоннар саҥа оборудованиены толору туһаналлар. Саҥа сүүрээн киирэн үөрэх былаана эмиэ саҥардылынна. Кластер олоххо киириитэ бу колледж бөлөҕө Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээбит «Профессионалитет уонна молодежь и дети» федеральнай программа грантовай конкурска кыайбыт ситиһиилэр буолар. Класстар чэрчитинэн алта саҥа идэ баар буолла. Онно үс педагогическай колледжка 518 устудьуон үөрэнэр. Итиэннэ быйыл 360 миэстэлээх уопсай дьиэ хапытаалынай өрөмүөнэ былааннанар. Быйылгы үөрэх дьылыгар бу профессионалитетынан биһиги тоҕус кабинет эрэ оҥорботубут. Ону таһынан бу саҥа программаннан 500-тэн тахха оҕо маҥнайгы курска киирдэ. Кинилэр үс сыл, түөрт сыл үөрэхтэрин саҕалыахтара. Кинилэргэ кинилэри кытта үлэлэһэргэ профессионалитет чэрчитинэн центр карьеры тэрилиннэ. Ньуччалыы эттэххэ маршрутизация диэн маҥнайгы курстан кинилэр бэйэлэрин идэлэринэн бүтэрэн баран төрөөбүт дойдуларыгар, оскуолаҕа, дьыссаакка үлэлииллэрин курдук гына үлэлэһиэхтэрэ. Дьокуускайга Хотугу дьүкээбил кыһыҥҥы пааркаҕа үөрэнээччилэр хаартан, муустан оҥоһуктары чочуйан эрэллэр. Урут күрэхтэһии Дьокуускайга салгыы республика иһинэн ыытыллара, онтон быйыл норуоттар ыккардынааҕы таһымҥа таҕыста. Онон биһиги Хотугу сир оҕолорбут диэн ааттаах куонкуруска Саха сирин араас улууһуттан, Дьокуускайтан уонна Новосибирскайтан, Хабаровскайтан, Красноярскайтан, ону кытта Кытайтан барыта 15 команда күрэхтэһэ кэллэ. Оҕолор олунньу 27 күнүгэр диэри биһиги сир ийэ оҕолорбут диэн ис хоһоонноох хаар-муус үлэлэри оҥоруохтара. Сааһынан эттэхэ уон үстэриттэн уһэтэллэри оҕолор диэн. Ота уже улахан подросток оҕолор буолаллар. Билигин мууһунан иин оҥороллорун олох ыарырҕаппат буоллар, кэнники олох хаарга биһиги балтараа күнү биэрдибит. Но балтараа күн иһигэр 2 метрэ даҕаны 120-120 метрэлээх хаары оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Мууска буоллаҕына 2 метрэ үрдүктээх, балтараа метрэ кэтиттээх уонна дириҥэ 4 сантиметр. Аммаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ снайпер Иннокентий Васильев сырдык аатыгар булдьа саанан ытыыга аһаҕас турнир буолан ааста. Күрэхтэһиигэ улуус алта нэһилиэгиттэн кыраҕы харахтаах спортсменнар күөн көрсөн бастыҥы быһаарыстылар. Кыттааччылар саастарынан бөлөххө арахсан, туран эрэ, сытан эрэ уонна тобуктаан туран ытыыга күрэхтэстилэр. Иннокентий Николаевич сэрии кэмигэр снайпер быһыытынан 33 өстөөҕү суох оҥорон, 1904 сыллаах 604 ахсыс стрелковай полка 200 стрелковай дивизиятын хамандыырынан анаммыта. Кини Кыһыл Сулус уордьанынан Албан аат үһүс степеннээх За отвагу мэтээлинэн снайпер бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Тэрээһини Иннокентий Николаевич сиэннэрэ, аймахтара, ону тэҥэ Болугур олохтоохторо икки сылларын тэрийэн ыыталлар. Снайпер знактаах киһи аата тоҕо ааттамматый диэн. Бу саамай туоҕа диэн, например, 1945 сыллаахха 17 киһи буойун аата киирэ сылдьар. Ол онно Васильев Иннокентий Николаевич бу Болугур киһитэ диэн сурулла сылдьар. За отвагу медаллаах, Кыһыл Сулус орденнаах уонна олох биллибэт диэн. Буойун аата ааттаныахтаах диэн бу баҕа санаам диэн именно бу улуус киэн туттар дьоно диэн кинигэ бэлэмниэхпин баҕарабын. Сонуммут итинник, чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри. Үгэскэ кубулуйбут юрист сүбэтигэр биһиги бүгүн киирэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэйиҥ биһиги студиябытыгар юрист Тихон Дармидонтов. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан Тихон. Аха, дьэрэ биһиги көрөөччүлэрбит ыйыппыт ыйытыыларыгар киирэххэ болҕойуохха. Дорооболорун ипотекалаах дьиэҕэ эбии пристрой игин туттуохпун сөп дуо? Или перепланировка Ипотека төлөбүрэ бүтэ илик буоллаҕына диэбит. От итиннэ биһиги сокуон туга этэрин көрөбүт. Российскай Федерация гражданскай кодексатыгар этиллэр холобура холуокка баар, баай-дуол, баан да холуогар буоллун, тустаах киһи даҕаны тэрилтэ да холуогугар баар баай-дуол эн бэйэҥ баҕа санааҕынан көҥүллүк атыылыыр, улаатыннарар, кыччатар, кыччатар быраабыҥ суох диэн суруллар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ этэр буоллахха квартира перепланировката бар. Үксүн ипотечнай квартиралар бар буолаллар. Ди ол перепланировкалыах иннинэ эбэһээт баантан көҥүл ылыахха наада. Онтон бу чааһынай дьиэҕэ ити боппуруоска ыытыллыбытын курдук чааһынай дьиэҕэ перепланировка игин боппуруоһугар буоллаҕына пристрой игин тутар боллахтарына ол бу дьиэ тутуллубут учаастагар туга эбит тутаары гыннахтарына манна эмиэ баан көҥүлэ эмиэ наада буолар. Ол гынан баран итиннэ эһиги перепланировка оҥотторон бараҥҥыт ол перепланировкалаабыккытын кэннэ бааҥҥа этиэххитин эмиэ сөп. Бу холобура квартираларга бааҥҥа перепланировкалыаххытын иннинэ көҥүл ылаҕыт, онтон чааһынай дьиэҕэ перепланировкалыыр буоллаххытына эһиги бу перепланировкалаан бараҥҥыт бааҥҥа докумуоннары биэриэххитин сөп. Ол гынан баран баан итиннэ тугу көрөрүй диэн. Холобура бу дьиэ перепланировка кэнниттэн иэнэ кыччаата дуу, 10 бырыһыантан кыччаабыт буоллаҕына дьэ саҥа оценканы заказтыаххытын наада. Онтон холобура наоборот бу иэнэ элбээбит буоллаҕына холобура итиннэ оценка игин хайыр наадата суох. Онтон учаастак иһигэр туга эбит туттаары гыннаххытына баан сөбүлэҥэ ол туттуоххут иннинэ наада диэн сокуон этэр. Онуоха дьэ өссө маннык курдук ыйытыы баар. Ипотека хаһан эмит сабыллар. Киһи эрдэ даҕаны сабан кэбиһиэн сөптөөх, холобура сөптөөх суумматын уган. ИГРН диэн баар дьэ. Бу киһи бас билиитэ, бу мин дьиэм диэн туоһулуур докумуоҥҥа баан туга сылдьар буолар. Бу баан ипотекатын ылыллыбыт дьиэ диэн сурук. Онуоха бу ипотека бүппүтүн кэнниттэн ол ИГРН-ҥа биһиги туора уларытыыны киллэриэхтээх эбиппит. Ити туһунан сиһилии быһаарыаҥ дуо? Ото холобура этиимин эппитим курдук хас биирдии баай-дуол ипотекалы ылыы буоллаҕына холуокка баар. Ол иһин буоллаҕына ити биир кэлим судаарыстыбыннай быраап систиэмэтигэр баай-дуол систиэмэтигэр холобура ипотекалаах диэн сурулла сылдьар. Ону холору выпискаҕытыгар ин көрүөххүтүн сөп. Ол кини эһиги ипотеканы төлөөн бүппүккүт кэннэ автоматически бэйэтэ суох буолан хаалбат. Ол иһин буолла эһиги баантан бу ипотеканы отой төлөөтүбүт биир да хоккуобай иэһэ суох диэн справканы ылан бараҥҥыт, Росреестрга бараҥҥыт ол обременениены, ол холуогу устуоххутун сөп. От итиннэ буоллаҕына били туох дьоннор ханыыллар бу дьиэни холобура атыылаары гыннахтарына, бэлэхтээри гыннахтара арай көрбүттэр выпискаларыгар бу обременение ипотекалаах диэн сылдьар. Онтон дьэ сделкаҕа тахтыахха, атыылыахха игин хайдары түргэнник иин баҕараллар, ол иһин итиннэ ипотекатын төлөөн бараҥҥыт, закладнойгутун баан төнүннэрэр, ыспыраапкалаҥҥыт ити ИГРН-тан обременениены хааччаҕы устуоххутун сөп. Ити хайаатар даҕаны Росреестрга тиийэн дуу, эбэтэр ити госуслуга портал нөҥүө эмиэ биэриэххэ Билигин һэ, били урут барыта кумааҕы этэ буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына барыта биир судаарыстыбаннай муниципальнай өҥөлөрү оҥорор портал нөҥүө эмиэ дьаһаныахха сөп. Онно өссө сороҕор бааннар бэйэлэрэ эмиэ били электронно устуохтарын эмиэ сөп. Ону ханатан биэриэххэ наада, оччоҕо кинилэр бу обременениены бэйэлэрэ эмиэ Росреестрга бэйэлэрэ бу ыытаннар, бу халгын интернет нөҥүө ыытаннар итинник эмиэ устуохтарын сөп. Ол гынан баран биир бэрэбиэккэлиэххэ наада госуслугаҕа холобура хас биирдии баайгын дуолгун эн госуслугаҕа көрө сылдьыаххын сөп. Онлайн выписка эмиэ оннук ылыаххын эмиэ сөп. Холобура робот маска онлайн выписку диэтэххинэ дьэ ол земельный учаастаккын эйиэхэ баар баайы дуолу барытын ити хамнаабат баайы дуолу барытын таһаарар. Манна уһун соҕус кээмэйдээх ыйытыы киирбит. Дьэ, ааҕан иһитинэриэм. ГСК собственность оҥорорго биир киһиттэн 10 600 мөһөөх биэһин солкуобай. Бу наһаа элбэх суумма дии саныыбын. Төлөө диэн председатель ГСК сурук ыыппыт. Бу докумуону оҥорор тэрилтэ пресс-кураанын ханна көрүөххэ сөбүй? Бу докуменнары оҥорор дьону ким хонтуруоллууруй? 14 бокс гаражтан 10 гараж собственность оформигынар, 4 без собственности диэн. Хайдах Ото гаражно-строительный кооператив диэн бу дьон баайдаах-дуоллаах гараж боксалардаах дьон ото бээлэрэ дьаһанан олорор көрүҥнэрэ буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ бу баай-дуол ото химбиир учуота эрэйээр, кээмэйи эрэйээр. Урут били хэбиэскэй кэмҥэ гаражно-строительный кооперативтар бааллар этэ, ол иһин сорох бу боксалар, сорох бу гаражный кооператив уопсай гаражтара учуокка турбакка хаалан хаалбыттар. Ол иһин балла итини учуокка туруорарго эти гаражно-строительный кооператив халалтата итинник дьаһанан холобура бу киһи баай-дуол өттүнэн Росреестрга киирэрин курдук бу киһи холобура гарааһыгын атыылыан бэлэхтиэн сөп буоллаҕа дии. Онтон игырыҥҥа туох даҕаны хибидиэнньэ суох буоллаҕын киһи ону хайдахтаҕын атыылаабат. Онтон бу техническэй планы оҥорооһун, бу кэмнээһин, тахсааһын, игин ото биһиэхэ бытыйыылар диэннэр оҥороллор. Ол аата уонна кадастровай инженердэр эмиэ кэмнииллэр. Бу бытыйыы игин прескуранынан ото бу наадыйар киһи правлениеҕа, бу председательгэ хайаан бу маннык хуумма туохтан таҕыста, бу кинилэр прескураннарыгар туохха олоҕурда, коммерческай хурук баар дуо, предложение баар дуо гин диэн холобура киһи итини эмиэ быһаарсыан сөп. Ол или боллаҕаны бытыйыылэртэн хим биир хубаннаан бу мин боксабын оҥоттороору гыннабын, бу гаражпытын барытын оҥоттороору гынабыт, ону хуумматы төһө буолар игин диэн холобура иитэн сөп. Онтон оннук үлүгэрдээх холобура хуумманы мин көрбөтүм бу боппуруоска. Уонна то барыта бар, холобура техплан боксаҕа бачча суумма, ГСК техплан уопсай эмиэ били квартирал курдук буоллаҕа дии холобура. Эн квартираны регистрация, онон уопсай дьиэҕин эмиэ барытын регистрациялыыгын дьиэҕин. Ол иһин онно то холобура ырыынакка бар сыаналар бу бахан онно хүүсиин тыһынчаннан буолбатах. Бу иһин актуальный хоҕус сыаналар дьаныыбын. Ыйыппыт дьон сөптөөх хоруй туппуттара буолуо диэн эрэнэбит. Онуоха дьэ кредитные каникулы диэн өйдөбүл бар дии. Итиннэ чахчы бу баан бэйэтэ билэринэн быһаарар дуо? Ото хорохторо холобура хокуон ирдэбилинэн буоллаҕа дии. Холобура киһи бу үлэтэ хуох хааллаҕына туох эбит ыарахан ситуация киирдэҕинэ кредитнэй каникуллар баар буолаллар. Холобура биир килин байыаннай холобура тус сыаллаах дьайыыга баар дьоннорго эмиэ кредитнэй каникул хокуон ирдэбилинэн эмиэ бэриллэр. Аха, ол иһин буоллаҕына итиннэ хокуон ирдэбилинэн диэн эмиэ баар, баан бэйэтин көрүүтүнэн диэн эмиэ баар. Ол дохуотуҥ улаханнык түстэҕинэ игин холобура баан аккаастыыра күчүмэҕэйдэрдээх, тоҕо диэн Россия киин баана итини үрдээҕин хонтуруоллуур. Ол иһин холобура эн о, мин аккаастыыбын эрэ диэнинэн олоруллубат. Холобура киһи дакаастыыр буоллаҕа бу дохуота хүппүтүн, кыччаабытын дакаастыыр буоллаҕына кинилэр кредитнэй каникул биэрэр эбээһинэстээх. Аны туран ипотекатын эрдэ бу төлөөн бүтэрбит хэп. Онну туран буллааны бу ипотечное страхование диэн бар дии. Ол сумманы төптөрү көрдөөн ылыан хөптө бу баантан. От итиннэ буоллаҕына туох диэн баар хэп. Холобура ити ипотечное страхование сууматын досрочно төлөөп буоллаҕына страховой премиятын холобура хаалбыт чааһын ылыан сөп. Холобура эрдэ саппыт буоллаҕына ол чааһын холобура ылыан сөп төттөрү. Айбыланньа хоруйан бу бааҥҥа или страховщикка докуманнарын холобура барытын биэрэн ылыан сөп. Тихон улахан махтал бүгүн сарсыарда кэлэн билиигин үллэстибиккэр күнү көрөөччүлэрбит үгэс быһыытынан юрист сүбэтэ түһүмэхпитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ, үгүһү билиҥ, сэргээҥ. Үтүө сырданан, наһаа үчүгэй сырдык хардаах күн буоллун барыгытыгар. Итиэннэ бары үчүгэйдик, чэгиэнник, сырдыгы үчүгэйи саныы сылдьыҥ, сотору саас кэлиэ. Дьокуускай олохтоохторо саҥа күнүүмүтүнэн үлэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Үчүгэй дьолу оһоргуну, үлэҕэ ситиһиини. Үтүө сарданан, саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Саҥа күҥҥэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Санаабыккыт бу күҥҥэ барыта сатаннын уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Үтүө сарданан, дьоллоох буолан, чэйдик, чэй буоллун, здоровый буолун. Поздравляю с добрым утром, и пусть оно будет энергичным, наполненным радостью, ведь в такую погоду только радоваться надо. Үтө күнүнэн, убайбын төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Уонна барыгытыгар дьолоһоргуну бүгүҥҥү күн ситиилээх буоллун. Всем доброе утро. Всем желаю хорошего дня. Самое главное, не портить настроение. Саҥа күннэн саас кэлэн иһэрэ наһаа үчүгэй. Бары үөрүҥ-көтүҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо бу үтүө күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Туох диэн Эрикес даһырыаттан кутуллар, оо кэрэһэ да сана, сүрэхпэр уһуктар, мин көтүөх курдукпун кыынатым ханнаһыный, мин ырыам тойугум күүрүөх хархайдаҕый. Доробо, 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 күөрэгэй диэн. Эҕэрдэ буолуохтун. Всем доброе утро, желаю всем хорошего дня и хорошего настроения. Үүмүт саҥа күнүнэн сахам дьонун барыларын, сахалыы саҥарар дьону барыларын эҕэрдэлиибин. Эһиги дьоллоох буолуҥ уонна үйэҕит уһаатын. Наһаа үчүгэй массыына инник хуруйаллар эбит олар наһаа үөрүөм этэ уонна эппиккэ дьолох доробо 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 диэм этэ. Бу курдук биһиги күммүтүн үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан саҕалаатахпытына күммүт олус диэн таһаарыылаахтык уонна былааннаахтык ааһар. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу хассарда үтүөнү түстүөххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха диэммит ыҥырабыт. Оннук. Народнай поэт Савва Тарасов аатын сүгэр Горный улууһун өрт орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 95 сыла. Ол курдук бу кэм устата физико-математическай хайысхалаах үөрэх кыһатыттан үгүс элбэх ыччат үүнэн-сайдан таҕыста. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Солоҕон нэһилиэгэр үөрэх-билии кыһата аан бастаан 1931 сыллаахха тэриллибитэ, итиэннэ маҥнайгы учууталынан Уус Алдантан төрүттээх Дмитрий Васильев Очинскай ананан кэлбитэ. Ити кэмтэн аны күҥҥэ диэри Өрт орто оскуолата сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан, күн бүгүн Горнай улууһун бастыҥнарын кэккэлэригэр киирэр дириҥ историялаах, үгүс үтүө үгэстэрдээх үөрэх кыһатынан буолар. Бу кыракый оҕолорбутун кытта Орлята России эбэтэр Өксөкү иһиэннэрэ диэн проегынан үлэлиибит. Оттон бары билэргит курдук Орлята России эһэттэ тректаах. Бу трегынан оттон оҕолорбут эмиэ үчүгэй баатык хайысхалар, хайысхалар аайы үлэлиһэллэр. Ону таһынан оттон эмиэ ол проект чэрчитинэн биһиги оскуолабытыгар музейнай хос диэн арыйбыппыт. Бу хоспут биһиги оскуолабыт выпускниктара оскуолабытыттан кынаттанан таххыбыт суруйааччылар, кинилэр айбыт айымньылара, үлэлээбит үлэлэрэ, рукопистара бааллар. Онуттан оҕолор эмиэ наһаа үчүгүйдүк көрөллөр-истэллэр, кэлбит ыалдьыттарга оттон сиһилии кэпсииллэр. Күн бүгүн 70-тан тахса үөрэнээччилээх үөрэх кыһата оҕону иитэр-үөрэтэр, билиини иҥэрэр сүрүн соругун таһынан эбии үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомтотун уурар. Ол курдук манна иис-уус, театр куруһуоктарыгар Оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар. Ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэлэринэн сыллата үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Чинчийүү үлэнэн алтыс класстан дьарыгырбытым. Бастаан темам традиционный стрельба из лука диэн этэ. Ону мин Бердистээҕи Харитоновскай чтенияларга кыттаммын лауреаттаабытым. Ол кэннэ Москваҕа первые шаги, наук, первые шаги в науке диэн конференцияҕа бараммын первая степень Буолбутум, ото бу сылтан саҕалаан мин темабын уларыппытым «Польза настольного тенниса для здоровья и развития школьников» диэҥҥэ. Ону мин Бэрдистээххэ Харитонскай чтенияларга кыттаммын лауреаттаабытым. Чинчийүү үлэнэн дьарыктанар буоллаххына, маннык дьоннору кытта кэпсэтэргэ буола чэпчэки буолар, сыанаҕа тураҥҥын наһаа куттаммаккын уонна өссө темаҕын олус үчүгэй билэр буолаҕын. Мин манна быйыл кэлбитим физмат. оскуолаҕа ОГЭ-бын туттараары уонна өссө элбэх билиини ылаары. Мен манна үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын, интернакка олоробун. Мен манна кэлэн үҥкүүгэ киирдим, ырыаҕа киирдим. Сотору Покровскайга республиканскай үҥкүүгэ кытта барыахтаахпыт игин. Бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Аны бу Савва Иванович Тарасов орто оскуолатыгар иккис сылбын үлэлии сылдьабын. Эдэр специалистэр быйыл элбээтибит өссө түөрт хаҥа үлэһит кэллэ, онон бэһиэлэй баҕайы. Оскуоланы, коллективы сөбүлээтим. Оттон маннык үлэлии сылдьабыт. Мин олорум быйыл төрдүс класстар. Олору выпустуохтаахпын. Дьэ ВПР-быт иһин чугаһаата. Аны күүстээх үлэ бара турар. Класспар алта оҕолоохпун. Бары чубаатык үөрэнэбит. Бары биир халыыпка сылдьабыт. Үөрэх кыһата педагогическай кадрдарынан толору хааччыллан олорор. Киэҥ билиилээх, уопуттаах педагогтары сэргэ манна саҥа үөрэх дьылыттан түөрт эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаата. Онуоха саҥа специалистэр үлэлииллэригэр, сайдалларыгар усулуобуйа барыта тэриллэн турар. Манна хас биирдии эдэр учууталга наставник сыһыарыллан сүбэ-ама буолар. 2008 сыллаахха үөрэх кыһата Россия бастыҥ оскуолата үрдүк ааты ылары ситиһэн турар. Онтон быйыл народнай поэт Савва Тарасов аатын сүгэр Өрт орто оскуолата төрүттэммитэ 95 сылын бэлиэтиир. Ол курдук бу кэм устата физика, математическай хайысхалаах үөрэх кыһатыттан үгүс элбэх ыччат үүнэн сайдан таҕыста. Саҥа күҥҥэ Горнайтан Александра Хабычарова, Иван Слепцов. Дьэ, сарсыарда саһарҕа тыллыыта биһиги тыллаҥнааммыт, эппитин-симмитин эрчийэммит, маннык курдук хамсаныылары оҥороммут уһуктар буолуохтаахпыт. Наһаа үчүгэйдик маннык киһи араас хамсаныыны барытын оҥорон уһуктар дии, сылаас ууну иһэн баран, оччоҕуна олох күнэ наһаа үчүгэйдик ааһар. Оттон былыргы сахалар хайдах уһукталлара буоллар? Дии, аха. Ол курдук оттон биһиги бу сюжекка кириэхпит иннинэ спортунан дьарыктанарга эти-сиинин чэбдигирдэргэ өбүгэ саҕаттан саха омугар биир тарҕаммыт көрүҥүнэн тутум эргиирэ буолар эбит. Эп, ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Аха, маны эргиэргэ лепесток диэн Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саҥа күнүннэ саҥа саҕахтар саҕаланнылар. Бүгүн биһиги тутум эргиир туһунан кэпсэтиэхпит. Тутум эргиири хайдах биһи оҥоруохтаахпытын онуоха биһиэхэ тренер Артур Васильев көмөлөһүөҕэ. Браво! Дьэ, тутум эргиир биһиэр биһиги бастан туран хайыахтаахпытый? Бастаан туран биһи разминкаланыахтаахпыт. Потому что тутум эргиигэ бычымы барыта үлэлиир. Ол иһин аҕалаан разминкалады хаалыахха. Артур Васильев, персональный тренер, ГТО дэгит көрүҥнэрин үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын бодибилдинг федерациятын спортсмена, Саха Республикатын пляжнай бодибилдиҥҥа икки категорияҕа муҥутуур кыайыылаах, Уһук Илиҥҥэ бодибилдинг чемпионатын призера. Бастаан туран биһи төбөттөн хаҕылыбыт разминкалыбыт. Уонна биир өттүбүтэр, уонна биир өттүбүтэр. Так, аныгыскы биһи ханныбытын разминкалыбыт. Локтевой сустав. Самый основной кисти, он на голеностоп. Аныгыскы таспытын Так, блин, тобукпутун. Оны основной тутум эргиэхпэр дылы. Обязательно растяжкаланыахтаахпыт. Квадрицепспытын, атахпытын, ягодицы хорошенько. Маннык түс. Тутумҥа бу маннык хватадан ылабыт. Кырсар да указательный палец вперед көрөр, онна бэйэбит маспыт ровно киспитер убирать гынар илиитигэр. Үчүгэй холостук обхватывайдыбыт. Да. Иккис положение ног. Колени хөп, атаххытын үчүгэй растяжкалаах буолаххына, колени атаҕын илиигин таарыйыахтаах. Растяжкан куһаан диир буолаххына, кыртык назад гына таарыйбатын курдук. Бүттэ, положение буллубут. Теперь параллельно мантайбытыгар олордут. И зашагиваем. Шаг вперед. Ныряем под вокруг. Маспадын көрө делать. Энергии. Шаг олорду. Өтүнәст. Дьэр доҕоттор, билигин мин бу тутум эргииригэр бэйэбин холунан көрөргө сананным. Бастан туран этиллибитин курдук илиибитин көрөбүт. Уонна дьэ түһүнэбит буоллаҕа. Сөп, чэ, биир баар этэ курдук. Миэхэ атамык буоллаҕына, эһиэхэ миэхэ атаныыга күндү доҕоттор, бу тутум эргиирэ этиллибитин курдук быччыҥы барытын сайыннарар. Тутум эргии хас биирдии быччыны сайыннарар, ону киһини эмигэ соҕорор. Дьэ, онотун биллэн турар быччыҥ барыта үллээбитин кэнниттэн биһиги бу тутум эргийдээбиппитин кэннэ растяжкаланыахтаахпыт. Обязательно. Дьэ бу курдук эһиги эмиэ бэйэҕит тутум эргиирин оҥостон эбэтэр атыыластан дьиэҕитигэр дьарыктаныаххытын сөп. Чөл олоҕу өрө тутуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Кырдьык, спорду өрө тутуохха, мэлдьи дьарыктана сылдьыахха. Биһиэхэ эҕэрдэлэр кэлэллэр. Төрөөбүт күннээх, улаханнык ытыктыыр, таптыыр киһибитин Туой Хайаттан төрүттээх Иванов Семен Николаевиһы аҕаны, эһээни, хос эһээни истиҥник эҕэрдэлиибит. Олоҕун устата техника арааһын моһуолаабыта, алмаастаах рудаһаны таһар Беласка үлэлээбитэ. Өр кэмнэргэ маннык сүһүөҕүн үрдүгэр сэргэхтик сырыт диэн баҕа санаабытын этэбит, кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, чугас аймахтара. Уонна биир сананы үллэстэбит, ол курдук Сииттэбит нэһилиэгэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар олохторун толук уурбут уолаттарбытыгар кириэстэр кинилэргэ кинилэри кириэстээн биһиги спортивнай күрэх тэрээһиннээхтик ыыттыбыт диэбиттэр. Бу курдук биһиги бу сарсыарда Сииттэ нэһилиэгиттэн кэлбит сонуну эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Көсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.